semin, tolthingna louvin, eipu le pan sulou, chungmang Pathen jal, molso jou thei ding, Pu Kamsei Haonai, mangchan atung tai. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jol son ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, loiyan thang jing hen. Saptangte holna, lam katol laiya, atungdoh tai tun, hing jon in phung gol hon, Pakai lunglhaina, tha ji khom hintin, Tolthing pang mang ding, vangkho pang khomin. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jol son ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, loiyan thang jing hen. Party bang chap min, kaina mangpa sorkar in, sa le lhang a um, um i ngai cheng in, phung gol kimna mun, khopi hin sun lang, lam katolpi in, vanset nei sang un. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jol son ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, loiyan thang jing hen. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jol son ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, loiyan thang jing hen. Ami jatam in, kho le veng semin, tolthingna louvin, eipu le pan sulou, chungmang Pathen jal, molso jou thei ding, Pu Kamsei Haonai, mangchan atung tai. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jol son ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, loiyan thang jing hen. Saptangte holna, lam katol laiya, atungdoh tai tun, hing jon in phung gol hon, Pakai lunglhaina, tha ji khom hintin, tolthing pang mang ding, vangkho pang khomin. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jol son ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, loiyan thang jing hen. Party bang chap min, kaina mang Mangpa sorkar in, ja le lhang a um, um i ngai cheng in, phunggol kimna mun, khopi hin sun lang, Lamka tulpi in, vanset nei sang un. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jo sun ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, noiya thang jing hen. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jo sun ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, noiya thang jing hen. Ami jatam in, kho le veng simin, tolthing na louvin, ei pu le pan sulou, chungmang Pathen jal, molso jou thei ding, Pu Kamsei Haolai, mangchan atung tai. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Sun le jo sun ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, noiya thang jing hen. Tuni tarik 10 December, date 10, 2020, Thursday nikho, Haolai khopi themsona le song hondohna program pan thei dinga eikoi uva Pathen chu thangvah in hen lang. First session hi song hondohna kin bou hi ahin. Song hondohna kin hi Minister Pu Reverend D.T. Haokip, former General Secretary KBC in ahin lah ding. Aman ahin lah jou jou le, hiche hi dahpi chupna ana um ding ahin. Hiche dahpi hin chum ding ho chu khatvei hin simlhang kate. Nangho jong gotsa na um uva, laina na um diu, min hetsahna kahin nei masan ahi. Pu Otlam, Pu Thangkai, Pu Paova, Pu Kama, Pu Paomang, chule Pu V. Haolai. Amaho jouse jong chu hilai hi dahpi hung kikhai ding ahin, hilai muna hi koma hung kigosa na um diuvin hetsahna kahin nei in. Sunga um thil adimset a kikoi hi aboncha Pakai ahi. Vannoi pumpi le sunga cheng jouse hi aboncha Pakai ahi. Ajeh chu Pakai in leiset hi twikhanglen chunga atundoh a, noilam twipi chunga aluiya aphudet ahi. Tuni nikho sim 10 December, kum 2020 nikho a, Pu Haolai mina kisemdoh, kitungdoh, Haolai khopi kahin ti nom ahi. Ajeh chu Pu Haolai chu Pu min ahi jeh a chu kamoh sei ngam lou ahi. Hijeh chun Pu Haolai mina kitungdoh Haolai khopi kati nom e. Ti kasei ding chu, Haolai khopi tia jang phat a ga pat jeng chu kahung kipat lam jeh a chu ngaidam kahin thum e. Hiche khopi a, khopi thensona program inei thei ding jeh uvin Pa Pathen thangvahna hen lang. Masapen in Pathen min loupina dingin hiche hondohna ribbon khat in nei kate. Haolai khopi, khopi thensona songphu hi tuni hin hondohna ribbon khat in kanei tai. Haolai khopi, Tuibong, TD Block, Churachandpur. PIN number 795128. Pathen sonna song. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi. Psalm number 121 chang 2. Khosatpa Pu Kamsei Haolai. Son of Pu Thangjachung Haolai. Khosat kum 2014. Lamhil le agongtu Pu Alun Haolai, Khongpi President. Inthempu Reverend D.T. Haokip, former General Secretary KBC, dated Haolai Khopi, 10 December 2020. Tunin hiche Haolai Khopi Khothinsona song kiphut hi Pakai Jesu Christa min loupina ding le Pathen mi ngailu le anatoh ho kiphon chingna dingin. Chuteng le hiche song hi ahitia leiset kichai kahsea um jing dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kathensuh in kalhandoh tai tia kahin phondoh ahi. Loupina le vahchoina thangvahna Pau Pathen chang jing hen lang. Achate chunga angailutna le aumpi jingna chu Lhagao chun khosung haosapu le insung mite le asunga khopi sunga cheng ho jouse tua pat tonsah geiyin Pa Pathen loupina chang jing un tia. Tuni hitobang kin loupi inei u toh kilhon ahi. Pathen loupina iphondoh toh kilhon ahi. Khosung mite le hiche Haolai khopi phattheina vang chang jing tan tia Pakai mina kahin phondoh ahi. Kipanau jalin isei jing sao jong ahin Pakai aphai. Phat jousen Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Pathen phatna jalin Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Pathen loupina chang ta. Tua kahin sei, Pu Otlam, Pu Thangkai, Pu Paova, Pu Kama, Pu Paomang, Pu V Haolai ho sese chu langa in hung kigol uvin lang, tukum hi kum 6 alhinna ahi toh kilhon ahi, dahpi hi gup vei hung kichom ding ahin. Tu hita. Amen. Tua hi hall langa ini che soh kei diu, hall lang program ina nei kit diu ahi e. Tun hall langa che kit tau hite. Vaihom ding gollhang Paotinthang Haokip, keima kahi tan, kipatna la ini sah diu. Khosung BYD ho chun holdohsa ini koi uvin lang, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen ti chu holdohsa ini koi diuvin ikihetsah uvin, kipatna taona eineipi diu Pastor David Jangkhogin Chongloi, Central Church Haolai Khopi hung hintin, maicham sem ding Nu Chongneng Haolai Inpi Nu a konin hung hintin, lemna thusei Pu Lunsat Guite, chujou le houlimna ni hung kijom intin, khatna Pu Thangjachung Haolai Inpi Pu hintin, nina Pu Kamsei Haolai Haosapu hung hintin, chujou teng le duet mi ni la sahna Pu Lunneo Kipgen le nungah Caroline hung hintin, tilkhouna le vangthumpehna hi Minister pa a konin hung um kit intin, phat ong koitabang ahung kalsong ho, phat mang nom, houlim nom, ahilouva le VIP ho houlim nom nei um ahile phat chomcha cha houlim thei hung hintin, chuteng le kipa thilpeh phat hung hintin, Pu V Haolai le Nu Jemboi Haosapi, Kipa thuseina Pu Alun Haolai hung hintin, kikhenna la houbung la number 140, Phattheina Gohong hung ju hen. Kikhenna le ankong taona Pu Thangkai Tuboi. Hiche chu second session a ikimanchahna diu program hintin. Nungah gollhang ho chun la chim uva ahile, houbung la number 4 Vo Pathen Chungnung Pen chu mipi bonchan ding tin isao hitin. Chesah chaichai ule Pastor David Jangkhogin Chongloi Central Church Haolai Khopi in aphat mun ahin kilo peipei dingin hetsahna kahin nei ahi. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi. O loupi pen, kahinnau le kadamnau hingjing Pathen, naphattheina le navangbohna simjoulou tuni chan geiya hiche khopi sung neichan uva, tunia jong Hepa, adeh a Haolai khopi kho thinsona le chuteng le Pakai lutna te ho hi phabeh a tuni nikho neipeh u toh kilhon a mangpan thei a neikoi jeh un kakipah uvin, Hallelujah tin namin kathangvah uvin ahi. Tuin jong Pakai song hondohna te ho phat kahin chai jong nungun, hitin second session katiuvin Pakai program te ho kahin kisem uvin aban hung chal thei dingin kaum tauvin, hiche jong kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Hiche program jong hi Pakai nangma loupina dinga jo um theina dingin kaphat ho jouse le keiho jouse nangma khut a kahung kivopsah uvin, naloupina a Pakai phat ho jouse jona neipe ngei diuva napanpina ngaicha a huhhingpu Pakai Jesu Christa mina kaboncha diuva kahung tao ahi. Amen. Program ban ana chal kit u hitin, maicham sem ding Pi Chongning, Haolai Inpinu hintin, tun aman phat hin kila intin, ama phat hung kichai chai le lemna thusei ding Pu Lunsat Guite in jong phat mun ahin kilo jom peipei dingin hetsahna kahin nei ahi. Kakipah e, vannoi leiset hahsatna le boina dimset hen lang, lungdon lungkhamna le kana le sona dim jeng talou. Tuni chan geija hiche lai khopi sung Pathen in anga jing jeng a, eiumpi jing uva, boina theichan tampi, lungdon lungkhamna tampi a kona eihin huhdoh uva, eiching uva, eikaihui uva, Pathen ahi jeh hin tuni chan geija khopi sunga cheng ho jouse jong damsel a hinkho eikoipeh uva. Chule hitobang phat ho loupi tah hi mang thei ding le mu thei dinga Pathen in eihin huikhom uva, hichea ikipana ho jouse hungkhom ding le tohkhom sohkei dinga Pathen in hinkho eikoipeh jeh u hin amasan Pathen thangvahna kahin pe e. Chule thusei thei hileng sei ding tampi aumin ahinla, ima jong kasei thei poi. Ima jouse hi Pathen lamkaina le Pathen loupina ahi jeh hin, Pathen in ima jouse eigontoh peh, eisuhtoh peh a, genthei pum le hahsa pumpum a, ijakai jouse a eihin lamkai jou, eilamkai a Pathen ahin jeh hin tun jong phat kipa umtah, phat loupi tah hi ama a kona imu thei jeh u hin kakipah in, kei jong seithei leng tamtah kasei den kasei thei pon, hijeh chun kipana maicham hi hin luidoh thei dinga Pathen in jong pha eisah in, kahung dingdoh thei in, hijeh in Pathen kathangvah in. Hijeh chun kei jong kipana jal in mipite ho jouse ibonchauva dinga maicham kahin sem e. Kipa umin, Pathen lungsetna loupi tah ichang uvin, vannoi leiset ilenna gam u, thithei le mantheina gam, lungdon le genthei le hesoh thohna gam a Pathen in damna phat pha eipeuvin, Nikho ijat ham khat masanga program ana kigong chu hijongle, tunin kipa umtah in boina imacha umlou helin, damsel in program mu thei dinga i um uva, aphat le amun tah a i din thei jal uvin, phat pha le nikho teng le hinkho ho jouse eipe pau, i Pau Pathen amasatah in amin loupi tah sangtah in i thangvah masa uvin ahi. Lemna thu hijeh in jet le vei a haosa teng le keng le jet na kikou ho ahin, hiteng le numei keng nei ho ahin, hiteng le kho le veng, i kim i vel a cheng ho teng le loi le gol ijat ham khat tah, tunia Haolai khopi kholutna kin program a nahung thei jal uvin, Haolai khopi mite ho jousen, keng le jet na hung khom u le nao ho jouse, nahung jal uvin anom in, teng le nangho hung jeh in thanom aum chom in, hiteng le program alolhing e ti ihe uvin, hijeh in nangho jouse lemna, hiteng le nangho jouse nahung pet uvin, teng le i kimaito thei ji pouvin, chibai jong akibol thei pon. Hiteng le tulai Covid jat chom chom jeh in chibai kibol jong keiho lang Churachandpur lang side hi min jong i kichat thim u ahi jeh hin, chibai mi kamo bol bol jong kaha thanop behseh pouvin. Hijeh chun kakichibai nauve ti, hiteng le kalem uve ti i vetsahna ding uvin, Haolai khopi a cheng mite, nu nao chapang, minu mipa jousen, i ban jet chen hung khom ho jouse, salam bohna i khut ban jet cheh ga dong u ahi ti ve. Kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, maicham semna, Pi Chongning Haolai Inpinu a konin kilomtah in neichai tauvin, chun abana Pu Lunsat Guite a konin jong lemna thu chomkim tah le ngainom um tah le kilomtah in eihin seipeh tauvin, kipa umin. Tuhin program ban anchal peipei kit u hitin, tua hi houlimna ni hung kijom ding ahin, akhatna a Pu Thangjachung Haolai Inpipu kiti hi, ama hi atahsa damlou jeh in ilah uva ahung lha thei tapon, ahinla ama hi ding tei dinga ana kidei lheh hijongle tahsa dammo jal a hung ding theilou ding dinmun a um tah jeh ahi, ama anaopa Pu Otlam Haolai in ama phat hi ahin khel ding hintin, ama hung kichai chai le Pu Kamsei Haolai Haosapun aphat mun ahin kilo peipei ding ahi e. Tua hi houlim chuteni hi hung kijom ding hintin, tuhin amasapen a houlim dingin Pu Otlam Haolai phat ana pe tau hite. Kipa aumin Pathen thangvah cheh u hite. Chung Pathen phattheiboh jal a tuna hiche kin molmo tah a, molmo tah ti chu government langa kona khat le khat kichotto ding jong hahsatna noiya jong, tuna Haolai khopi lhandohna le Pathen henga phattheibohna vangphu umpehna kin a, kin ibol thei uva, ihung kikhop uva, keng le kang a lamkai ho, pastor ho, officer ho, hiche kin a dinga nahung jao thei peh jeh un abonchan nachung uva kipa thu kasei in, nachung uva jana kahin pe uvin ahi. Khomite, chule khosung lem thei a, sopi u le nao nahung kalson soh kei thei jeh un jong kakipah uvin, Hatchungnung Pathen chu kathangvah in ahi. Chule tuna keima hiche kom muna kahung din lona pentah chu, ajon conduct pun jong ahin seitan, keima dinna ding hi hinaisai lou ahin. Hiche muna ding ding hi keima kachunga pa, hiche khoneipa hi um ahin. Ahin iboncha iheuvin, ama paodoh jou louvin tahsa alhasam jeh a chu, ama khel a chu asei ho chu kisei thei hijongle, kalim be chu kakhel a, ka u dinmun a kahung din a, nangma, nahon jong akhoneipa dinmun a ama ding ahi ti nahin hethem peh doh tho diu ahi mai in. Haolai kiti chu koi ham ti hi Mi tamtah chun hethem jongle, mi tamtah hethem lou jong aumin. Ahinla, Haolai kiti chu eiho Manipur a hin atam lou vangin, agam tina hin athangin ahi. Kasei dingin keima lenna gam, kachenna gam a jong khun, Sadar Hill lang a jong khun, akho tina khun, Haolai kiti chu in khat tabang. Hiti hin kakithethang uvin. Ahinla, ami chu tama kahi pouve. Mun khat na cheng khom a, mun khat na um khom te chu kahi pouvin. Hijeh a chu agam alei hi kadim u ahi. Ajeh chu ipi jeh ham itile, midang phung dang ho chun kho ana nei cheh uvin, akho uva chun ana kilom un ahile, a insung thu jong ana kiheto to uvin, aphung achang u jong akiheto to uvin. Keiu Haolai te chu, chuchu ana hi jou pon, ajeh chu kho kana nei pon. Doungel a kona kahung kondoh nau Haolai kho chu ahile, Morlen lang, Morlen khu kakhopi uva hi mai jengin. Morlen a kona chu, hita chu keiho jong Maigui itu le ahung jamdoh banga khu, kahung jamdoh u. Akal a chu kapu teu kapa te ho min chu kahet tapon. Hijongle, keiho a dinga kasating lhun nau, Molkon a nahon vang naga het lou maithei u ahi. Ka upau Sehlam, amaute toh kahung kikhen nauva pat chun, keiu hin, Sehlam penna te le keiho penna te, penna ho chu, ucha chu ahung kikhen uvin, hiche ka upau chu, ka pupau chu amin kahet lou ahi. Ahin ama son chu pasal thum aume. Pasal thum lah a len pen tah chu Mangot ahin, abana pa Khupngul ahin, aban kitna chu Leojapau ahin. Ahile kapu Mangot son ho chu ahile, iga het thei diuvin, tua Kangpokpi a Pastor retire hita, chapa Seikholen khu ahin, amaho son lah a, a upa pen u chu. Aban kitna Pu Khupngul son lah a, a upa pen jong chu, chuko mun a hin ka um pouvin. Jirhom lang mama a, Tolthang a khun aumin. Amau chu tunin ahung pouvin ahi. Ahinla amau ban tah a chu keiho, hi kahiuvin keiho sunga, tua hiche kho hin sem, ka upa hi ahin, ama, achapa Kamkhosei, ka chate lah lah uva alen pen tah, achapa Kamkhosei hi ahin, ama a kona hiche kho hi ahin sem ahi ti chu ga nga utin, aban kitna ka pute ho, aneopa chu ga kisei le, ka pute ho aneopa chu Leojapau ahin. Leojapau chun cha son le pa tamtah anei pon tun, Saikul a khun Jangkhothang te acheng uve. Amau bou khu ahin alai uvin ahi. Hiti hin, ka khang u hi vetna le, khang sagi lang ache tan. Amising hi vetna ahile, pu khat, pasal khat son chu, 10 jong lhing jou lou, nga le gup bep hi kahiu ahin ahi. Hiti chun, ka um uvin ahi. Ka pun lou dan chu ka ga sei ahi. Abana, keiho ka hung, eiho ipute, ipate uvin, ijute hi min kisah ngei mana, ideidei min kisah lou te hiuvin. Min luto kiti, pute, pite min la hiuvin. Hichea chun keiho, Khupngul sonte hi, ka pu chu Khupngul ahi dungjuiyin, ka upau, keiho lah ahin, keiho jong hi Khupngul, Khupngul cha chu ka ga sei se, Khupngul cha chu ga sut ta diu te. Khupngul chun chapa ni anei in, chapa alen jopa chu ajo asei u, Tolthanga umte khu ahiuvin. Achapa ni channa pa chu Keiho ucha pasal nga kana hiuve. Tun pasal thum um jongle vang, kapa a kona pasal nga kana hiuvin, alen pen pa chun kapu min alouvin, Khupngul, Nguljapau ana hin. Abana pa hi ahile, eiho kingailutna dol tah chun, icha alen pen chu ipa min akilosah in, abana cha inei thei le, anu pate min akilosah in. Hiti chun, abana pa tuna hiche khoneipa ka u hi, apute min lou, kaputeu min lou chu ahin, Helthang Thangjachung ana sah uvin. Hiche abana chun keima hi kahile, kapu lenu, Mangot min chu kana lo ahin, Mangot ot lam chu kahin ahi. Hiche khoneipa hi, ahung pen lha a, kanu le kapan, apute koma ana pui hin. Keiho pute hi, kapu len pen pau chanu ahilou jeh hin, abana pa chanu hi kanu chu ana hin. Hijeh hin kapu len pen pau chu ana lhasen ahile, kanu hin ana jol in, He pa, ipi dia na lhasen ham? Tunin hiche kahin pui kachapa hi nei lhalou peh poupou in, tun keiman ka oi sunga hin cha kavop in ahi. Hiche hi pasal hung hi ding, nang min kalosah ding ahi, tia ana sei chun, kapu jong chu ana lunglhai in, ahile chuti ahile, amin jong chu tun sah tang kate, amai kamu lou vangin, pasal hung hite hen. Pasal ahung hile, keima hi Sutbum kahin, Sutbum Bumkhopao nahin sah ding ahi, atin. Hichu ahung pen phat na, tua hi, hiche kanaopa hi, apen masanga apun amin ana sah chu ahi le. Chu pute kingailut thudol a, hichu kaga sei ahi. Ache lang chu ngatau hite. Kaga sei kit nom chu, ahile keiho kahung pen lhau, kapau hi Lerkhokam ahi. Lerkhokam hi a u te ho lah ahin, themkhat hi sopi u le nao ngailu in ana um in. Kachennau gam chu ahile, tua Tamenglong gam itiu, Tamenglong Laijang ana kitin, Laijang nai vel khu hita louva, achung lang peh, sah lang peh, Senapati nai lang, Chakha, Khuilong, kiti ho langa, Nanlong kho koma chu kana chen uve. Hichu koma kachennauva kon chun kapa hin, sopi u le nao lah a jotna, isopi u inao toh chenkhom ding, hiche hi ahin deichan. Chule, mi jousen kho nei che a, eiin jong kho nei a, isopi u nao cheng hi puikhom ding ti chu ahin ngaicha tan ahi. Hiti chun keiho neocha cha kahin nalai uve ti chun, keima vang hi hahsa tah chun hiche Songdom a kon chun, Mollen chu kengin kalhung nana in. Hiche kanaopa vang apo tho nalai u. Hichun Mollen kho kalhun un, kapa Kamsei, ama chu toh akitho hon in kapan kho sem ding ati a, akhohsah laitah hon chun, kum ni lhing jou talou, kum khat chang ka nun, akum kit in lou kabol un ahile, lou sem ho laitah hin kapa adammon. Hichea chun, chang at phat hin, chang jong kiat thei talou, hiche chun kapa athi tan. Ahile, kapa athi jouvin, kanu changseh uvin, kanu chun eikaihoi uvin ahile, chang voh jou jou hin kanu chu Mollen kho a chang voh jou tile mi kihol chu, aije don khe ding, twi lung lou ding, an kha che ti ho va lo ding. Ache ho la ja che le, gamla ahung dammon, ahung lhun le, jan khovah, jan khovah jou louvin kanu jong athi tan. Ahile cha kon chun, ti chun kana um uvin. Hiche chu kaga sei lou chu, sautah sei jongleng, kapan hita in khochen ding ana ngaito chu. Keiho chu abana kapa athi phat in imacha gel thei louvin ka um un. Ahinla Pathen phattheiboh le Pathen in kapa Kamoseipu chu, alunggel ho chu guilhunsah tei ding ati hin tin, chung Pathen in atupa Kamosei ahung le, ahung khoukhah phat in, ama lungsunga jong hitabang ma chun, u le nao ho ga khop khom a, ipate ho hi chaga genthei tah in ana um jongle, kho khat semdoh ding ti hi ana ngaito e. Ahivangin aman, insunga chu anei man, anga man ahipon. Insunga chu hahsa tah, aji acha chule anu apa toh nengchen a jong an ne thei lou khop a, hitabang hinkho mang chu kahi bou ve. Ahinla aman angaito a, agel chu neh le chah le sil le chen ho chu imacha agel tapon. Sopi u le nao toh, nu le pa cheng toh, mun khat na umkhom a kivaihop ding chu ana gel na behseh na le hiche mun hi ahin ngaito tan e. Hiche ahin ngaito lai hin, kei jong kaloinu jong chu ana um nalai in. Hiche hi kom hi lou mun ahi, phailei. Hichea chun anu le apa toh, keini toh, anu neo le apa neo jong kache uvin. Hikoma chun ama jong Saihenjang a khun ana pansa uvin. Hilai tah hi ahi. Chua hin kana ding uvin, Saihenjang haosapu ho toh, khomun chu hilai hi hiding ahitai, ti Pathen henga phondohna, Pathen henga taona, laitah hin maicham kana sem u. Hichea kon chun Pathen lungset le u le nao kithopi jal in, hiti chun aban ban in, chapa Kamsei in mun ho chu ahin ve tutu in, adei aum le tin, ahin sem in ahile, u le nao phabep khat in ahin jon in. Ahile, phat chomkhat jou hin, akichen chen vang hin, akho chu amin behseh angai e tin, hiche chunga hin kei kana jao tapon. Alunhao lai le, chapa Kamsei le anu le apa cheng hi toh toh ana kitho uvin. Kho chu chen dia ta le, chen theina khat maicham chu sem ute tin, maicham ana sem u. Hiche ni chun khomun ding hi amin sah ding ana sei un ahile, sopi u le nao jouse, keng le kang a jousen, genthei tah a, haolai kiti ho, mi kho mi veng a um hon jong ahin jot thei ding atin, Haolai khopi ti leu hen. He kati, eiho hitin koma genthei jongle, ikho u ba khu me tin, kijon cheh tante ti, ati theina diuvin ati hon, Haolai khopi ahin sah tauvin, kipa um le e, Pathen thangvah in um hen. Abana hin, ati chun, sopi u le nao tamtah hin, kasei bang chun, akho neiten imacha nei hih hen lang, imacha hi hih jongle, ngailutna jal in, u le nao keng le kang a hon, nihin tom un, nihin bel un, nihin kithopi uvin ahile, hiti chun, kho le veng hi ahung umdoh in, in 50 lang, in 60 lang hi, tu hi in aum tan ahile, hiche ho jouse hi jong Pathen thangvah a um in ahi. Hijeh hin tun jong, kho chu aum ta le, kho chu Pathen phattheiboh, chule Pathen tundet ahina ding, hichu Pathen henga lhandoh ding le Pathen henga phondohna ding chun, tuni hin song kamchenga lekha a kijih keu hilouvin, songa jong mang theilouva sutna hiche chu thempu khat in ahondoh dingin ikoi un, tunin ipu Reverend pun ihin hondoh peh un ahile Pathen thangvah um in ahi. Hijeh hin aban hin kho jong u le nao sopite hon vetsetna neilouva, Hiche Haolai khopi hi kithopina le, chule lungsetna le ngailutna nei vet uva, ka hahsat nau, ka lhinglel nau um jongle, nin kithopi jing diu ahi ti chu, u le nao te ho kahin tepna ahin, thusei theilou kahin, ka kipa thu jong sei theilou khop. Hitabang hinkho hi kanei in, kei houlimna seinom lheh jongle, hichen chun nga tange, Pathen in eiumpi hen, ka kipa e. Amasan, tuni nikho hoitah eipeh uva, i Pau Pathen ka thangvah in, chule khosung mi ho hiuvin, chule keng le kang a loi le gol, haosa upa ho jouse, tuna hiche lai kin a ngailut neitah in nung lhatpeh uvin, jeh jong nachung uva kakipah e ti hi kaphondoh nom in. Chule kei hin kasei nom chu hi ahile, hiche lai khu hung kiphudoh doh themkhat kasei nom in. Hiche lai khu hi min gel hen lang le, hao man ahilou le nei le gou, mihao, midam tia eigel jong um ding ahi. Ahile hiche lai hi number one a ihet diu khat chu Pathen tunkho hi, Pathen phudoh ahi ti number one a ihet diu a kadei ahi. Ajeh chu kei hi ahao jong kahipon, aching jong kahipon, athem jong kahipon. Ahivangin BA, MA aching athem lakh crorepati tamtah in hiche lai kho hi ana deichan a, chen ding anom e nati soh kei, kei Kangpokpi a kona hung Churachandpur jong hung kha behseh lou hiche lai kahung chandoh ahi, hiche lai tah hi Pathen tun ahi ti hi ken tuni chan geiya kalungthim a kagel jing le, Pathen kathangvah nomna pentah, Pathen kathangvah jingna chu hiche ahi. Chule hiche hi gagel ding khat in, ken hiche lai kho hi, hiche lai kho kibol inte ti kalungthim a imacha ana umlou ahi. Hetphah lou a, pung makhai sunga, mi khat, minute khat sunga hiche lai gam hi Pathen in eipeh ahi ti jong chu kaseidoh nom in, ajeh chu hiche lai thil hung kibol ding hin, sopi u le nao tamtah hin alungkon hung kihong in, amun amun a kithopina, panpina, siki makhai henlang, thu le la jongle, in kithopi uvin, in panpi uvin. Hichun, anei jong, hiche lai gam ana lo jong hi mi ko ahi. Mi ko ho jong hin mun khat na hi, mi chom khat koma hi, sanggam khat, sanggam ni, na kijoh mang thei. Ajoh, achom a ajoh thei. Ahivang a mi kon, thakhat na kei koma ahin peh thei jong hi, thil kidang hi jong Pathen natoh ahi ti chu, tuna mipite anga kaphondoh nom ahi ahin. Chule, kei chonphat jeh, ahilou le, kei Pathen het jeh in jong kagel pon, tuna hiche lai a khopi hung kitundoh a, chule kei jong hiche lai platform a kadin thei nei ipi ham tia le, kapa thohhatna le, kapa Pathen toh akibop jal a, tuna kei Pathen phattheiboh kachan ahi ti jong chu mipite anga kaphon nom in, ajeh chu kapa hi, tuna hi houlim te le kiti ahi. Ama jong houlim jou tapon, chomkhat beh touna chung hijongle, kitousan din, cheng khat cheng ni beh kiseisah in kiti ahi jong chu ajou tapon. Ajeh chu kapa hi mi genthei ahi. Min anoise in, kei jong hi kapa chunga kaboi a kaboi hin neocha cha kahi in. Kapa min anoise in ho, kamitsea kavet jing jing ahi in tia chu. Ama jong chu, min anoise jong chu, ajachatpi pon. Kei jong kapa mitmo kana jachatpi. Mi lah a, Chalvadong a school eina kaisan, genthei kihi chun admission fee kiba, ahilou le tuition fee kiba ho hi. Ahiteng le minu mipa koute hung jin kana jachatpi ji ahi. Hichu mi jousen kapa hi mi neo e nati a le jong chun, inu ipa khat na mitmo na mi neo, napa neocha cha ati chu thi toh kima a kona na kijachatpi ji ahi. Chun kapa hin, insin sah dan jong themkhat kasei nom in. Thinglhang a cheng kana hi uvin, vacha atamin, kaloi kagol ho hin, guphel akipo uva, Sailejang kipo uva vacha hi kakap le tamtah tah in kap lha jiu hi. Kei la nga kalhei vang tamtah tah in lhei lha jiu. Kei hi ngalhei a vacha kap a kache a jong, changvai a kache a kapan eivei jin. Nga kapolut jong la boh lha jin. Vacha jong hi ichoi lutna jong la paimang jin. Ajeh ipi ipi a hi chu aboh lham tia le, ka school kai lou a chu eiboh ji hi. Hiti chun kapan lekha kathep ding jong chu ana dei. Kaloi kagol ho, school kai lou ho chu, koima chu kiphoh behseh umpon, kei vang chu jingkah nilhah kapa toh keini kivo kai lou ni. Hiche laitah chun kapa chu kalha se ji. Kaloi kagol, koima anu apan khuti bol la, iti dan a kei ehi ti bol ham ti vang kana gel ji. Ahile tulanga hi kagel a le, kapa hi, achihna, ahilou le, eina ngailutna pa hi kamu in. Tichu hichan gei chu eina bol hile, kei jong lang hana sina hichan gei kapha lou ding ahi hin. Hichun kei jong kalungthim in kagel jin, kapa min anoise no kana puna jin. Ahivangin, chulai a apohnatna pau, tulanga kavet la le, kakipah joi ti, kaphondoh nom hi ahi. Mihem kiti hin gentheina, ahilou le, jachatna, pohnatna, hi athoh dan chu ithep ma ahile, khonung te ima na kipana khat chu hung soh e ti ken tunia hi kalungthim a um ji ahi. Hichun, kapa hin, eina silsah dan hi, hichan gei a chu eina silsah. Koi mi jong chun anoise dan dan chu ipi ham tia le, chapan ngei phe kabeh deh ti le kichai chu. Napa nanu napa masang tai ati kiti nalai. Hichan gei a hi kanu kapa chu min na vet neo hi. Hiche keiho, ucha jong hi, isei vang chun, Christmas, New Year dung jong le mi lah a kaha lha ngam ji pouvin, ahi chu, voncha jong mi von bang kivon pon, kei chu alen jep ti eilhem ji lhon kanaote ho chu song khat chu ape jiuvin. Kei hin Christmas lai le khun ponthup ho kakisil ji. Von thah kivon lou, ponthup ho sun le jan a kakisil a. Akum hi chu kaman ji. Hita chun khu ana kimang ahi. Ahin kanu kapa taona vanga tuni nikho a hiche lai muna kho le veng a tundoh uva, haosapu hung kiti hi mi dingin imacha hijongle, ka hinkhoa kachan lou ding, kachan ding kaisah mang jao lou. Pathen in hichan geiya phatthei eina boh ahi. Tengle ken haosat kiti dei jong kadei pon. Ahinla Pathen in mi, aphachom joh ape. Ama dei sanga aphachom lampi a Pathen in phatthei aboh e ti hi, kaseidoh nom chu ipi ham itile, Pathen in kei eina mapui jin, ahinla Pathen kasuhmil tengle eiseh agim ji. Tu geiya hi kanu le kapan kei dinga taona man lhon. Jan tengle, taona man lhon kangai ji a le, kei dingin taona mang ji lhon. Hiti dong hin, kanu kapa in eingailutna taona eimanpeh jal lhon. Tuni chan gei Pathen in eilha kang poi ti jong hi, kaga seidoh nom in, tengle, hiche lai, hung kibol ding hin, keiho insung hon hoitah in nasatah hin kahung boi tauvin. Kakithe cheh deh jeng uvin. Hiche lai hin, kanu le kapa jong hi, Saikul a kapute khoa kaga thah u. Kei phai a kaum in. Hitia chu, koiman vang ahepon tin. Asung kal a hi mitlhi long a hi, masang lai hinkho igel a inu ipa, hoilai kivui dam ti gei a hinkho ana kigel ji a. Pathen henga kana tao ji chun, Pathen, thi kaham ahilou le ipi ham khat, hoiteu khat neibol nang. Kabat katham kisah lhang kating. Kanu kapa lungmong lhamong in kakhotna thisah lhang kate. Ti Pathen henga kana taona ji chu ahin. Ahinla, tulanga kana geldoh jep teng le, kei taona pa chu Pathen eipen nang le, akhoh a le, kahinkho se kit thei ahi. Kagel phat le kaisa ma jao le, kataona jao le. Hilanga hi, hitia kanung langa jachat be hana Pathen phatthei eiboh in. Akhoh a le, thika chu crore 1 crore 2 eina pen nang, kei jong chun, lakh 50, 60, crore 1 crore 2 chu hin nei taleng. Mihao mi nei lou kong kivop ding, ju le sa jong kaneh mai thei, hita chu, hinkho jachat na kaman a, kahinkho hung mang thei. Ahinla, hiche lang jong phatthei eiboh phat hin, kei jong, ju le sa kaneh hen nang ahilou a le, hinkho ichan gei ham khat a ana kimang pa chu, kho le veng in tundoh peh phat chun mipi chunga, vaihom ding khat akita a chu. Hiti ho jouse jouse kibol thei talou. Ti Pathen in, kei sanga, kei ngaito le kei dei sanga, phachom jon Pathen phatthei eiboh e ti, tua hi kamudoh ahi. Hichun mihemte hin, la Pathen phatthei eiboh nei, in akihepoi ti jong kaga phondoh nom ahi. Hichun, akiboi laitah in, kapu jong, mitlhi longin ahung, phai ahung tao, hung manpeh jin, kanaote ho ahiuvin, he o thinglhang la hung kile kit tan, ipi hile, genthei hahsa thukhom te ti jong ahung sei jin, ahinla ken ka target pa chu Pathen in nikhat le phatthei eiboh ding ahi ti pa hi. Na, mihem ijat eisei sen nang, mi phalou eiten nang, ipi sei jongle, ken tuni chan geiyin mihem thi alamlou kabol poi. Ti pa hi kei kana dinmun ahi. Kahung lungneo na chu, thika kahin bol uvin, ka engineer pa hin, lakh 40 lakh 8 hi kahet lou kah uva, katahsan na lama hi kei mina paisa ana kikai lou. Kahinkhoa kithou lou na, kakigel a. Kaloi kagol ho jong hin, kei in sum hi, kaneh chai a, ta thingnoi ajat jat na eina he uva, thingnoi jong mun thum mun li a, hita chu eina kaikhom, eina he. Ahinla Pathen in ahe in. Hichun ol ol le tua na hi. So jouse chu, Pathen ol ol a, thudih pa chan phondoh tuna hiche lai muna hi. Kei gel sanga phajo a Pathen phatthei eiboh e ti chu kaga phondoh nom in. Teng kipana tah khat chu, Gelbung a kana cheng uvin, neocha thei lai uva pat hin. Kanu lai khote, teng le tun, kabon thang hing nalai le, pha ding ahi hin, ahinla ama um tapon. Amau hin eina vetsuh ahi. Kei jong adih dia sei ding khat chun, kaphung kachang kei jong kana sumil ahi. Hitichun, amau eina vetsuh uvin, amau kisunna jal, amau kisunpina jal a chu, kalung in khohdoh ahi. Hichu hepina kanei doh paipai a. Thi dingin ding ana gel lou, 2017, 18 a pat a themkhat kalung hi hung ni. 2017, 18 geiya chu koimacha kichu thi ding kiti mong mong kalungthim a ana umlou khat. Hiti tobang khat ni amahon, itiham, brain, ipi kati da, chi lho lungchang khat ni. Amauva kona hiti tobang khat kinei. Kei jong amaho kasumil thei pon. Hita amaho jal a thil ho jouse hita chu ol ol a, lam in hilou a, mi toh hin kihetsah uva, lampi in hilou a tuna hi, hichan geiya hi Pathen phattheiboh kihung chang thei ahi ti chun amaho jong, kipa thu sei them tah leng, tamtah sei ding um in hijongle kakipana, amaho chunga jong hin sangtah um in ti chu kaga phondoh ahi. Ahao ham, ahile officer ham, minister ham, kisunpi ding anei in kei chu kahepon. Pathen henga katao ji tengle, boina sangtah tah katoh teng jongle, kahet phah lel, kahet phah lel a Pathen kapan, eipanpi ding anpe jin, tuni chan geiya hi, Pathen puihoi a hichan gei kaphah ahi ti chu tunia, hung kikhom mipi ho jouse anga kaphondoh in tin, sei ding tam lheh jongle, tun ha, kipana jal a, hichan chu kipa jal a kahin sei in, sei kit sei va mang kingaidam taute. Pu Thangjachung chu tahsa damlou jeh in, aphat mun hin lo thei te hijongle anaopa Pu Otlamin ahin lo in, chuteng le houlimna Pu Kamsei Haolai haosapu a konin jong, houlimna ngainom umtah le hiche kho ahung kisem dol a, ahung kisem a patna lunggel ngaitona ahung kinei a genthei hahsatna ahin thoh ho chu ija soh kei tauvin, hiche kho hi Pathen tun mong mong ahi ti chu tunin mipite hon jong isoh kei tauvin, houlimna ahin neipeh teni u chunga kipa thu isei uvin ahi. Amaho jong Pathen in mabana jong phatthei boh hen lang kho hi, pilhing cheh cheh hen ti chu ideisah nau iga phongdoh uvin ahi. Tuhin duet khat ana um intin, Pu Lunneo Kipgen le nungah Caroline a konin hung hintin, chumasanga chun maicham hi koitobang akoi nom, maicham koi nom um ahile hiche vahchoi la kisah sunga jong hi maicham koi nom um ahile ikoi thei u ahi ti chu hetsahna mipi langa kona kahin nei hen lang, tuhin Pathen vahchoi la sa dingin Pu Lunneo Kipgen le nungah Caroline ana kou tau hite. Haksa u. Mi jatamin, kho le ven semin. Ami jatamin, kho le ven semin. Ami jatamin, kho le ven semin. Tothingna louvin. Ei pu le pan solo. Chungmang Pathen jal. Hung soh jou thei ding. Pu Kamsei Haolai. Pu Kamsei Haolai. Sa katung tai, ahin tungdoh tai, chungmang Sangga kilena vang khojol hihen. Sangga kilena vang khojol hihen. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Tin loyang thang jing. Ahin tungdoh tai, chungmang Sangga kilena vang khojol hihen. Sangga kilena vang khojol hihen. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Haolai khopi tin loyang thang jing hen. Haolai khopi tin loyang thang jing hen. Daitui bang chap in, ngaina mangpha solkal in, ja le lhang a um, u ngai cheng in, bol kimna mun, Haolai khopi in, ngaina mangpha solkal in. Daitui bang chap in, ngaina mangpha solkal in, ja le lhang a um, u mi ngai cheng in. Bol kimna mun, khopi hin son. Bol kimna mun, khopi hin son. Lamka tulpi in banjet nei sang un. Lamka tulpi in banjet nei sang un. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in. Sangga kilena vang khojol hihen. Sangga kilena vang khojol hihen. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Haolai khopi tin loyang thang jing hen. Haolai khopi tin loyang thang jing hen. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in. Sangga kilena, Sangga kilena vang khojol hihen. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Sun le jo, sun ngai, sumai kimna mun. Haolai khopi tin loyang thang jing hen. Haolai khopi tin loyang thang jing hen. Pathen in, haosapu ahin, khosagam mi ahin, ibonchauva din phatthei boh ten kakipah ahi. Khanglaite in group a sah ding ana kiti ahin, ahinla aphat in ana tolou phat na hi, la hi ana kijil man lou ahitan, ahinla ngaitah in jamtah Pu Lunneo ahin, chuteng le nungah Caroline ahin, ngaitah in ahin sahpeh uvin, ala jong athu jong angaiyin, vahchoi la ngaitah in ahin sahpeh uva, Pu Lunneo Kipgen le nungah Caroline chunga kipa thu iphong uvin, chuteng le ahin sempa Pu V Haolai jong Pathen in phatthei boh jing hen. Chuchu iga seidoh u hen lang, tuhin program ban ana che paipai kit u hitin, tua hi tilkhouna le vangthum pehna hi Minister pa in aphat mun ahin kilo kit ding hen lang. Hichea hi themkhat iga seinom uva chun vangthum pehna hi adeh a haosate insung mite ho hi, kin thempu, Pathen lhachapu in taopehna neipeh ding hi khomipi ten kadeisah u ahijeh in, ijou phat le taona man ding kon lang le amaho jong hi amalanga hi ihung dohpeh uva, hiche vangthum pehna hi inei diu ahi ti hi, khomite deisahna chu kahin phondoh hen lang, tuhin tilkhouna le vangthum pehna phat mang dingin Minister pa phat mun lo dingin kou tauvin ahi. Amasapen in Haolai khopi haosapu Pu Kamsei, chuteng le pu le pate ho, ja um tahtah ho ahiuvin, chubana Pu Haolai, Pu dang khat a haosapu Pu Alun Haolai jong mi lhomchan na kisei u ahivangin, aum sunsun hi haosa ahiuvin. Kipapi um lheh jengin, chuteng le jana jong kahin peuvin. Chuteng le abana Pakai a lenggam a tohkhompi Pu Reverend Seilen Haolai tin, namna mun cheh uva hin panmun nanei cheh uvin, kipa um kasa in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, Pathen in kho le veng jong nangho jouse jong na umpi jing uva lam phatthei naboh jing tauve ti kataona ahi. Nahin deilen nau kagel a le, kakipah lheh jengin Pathen jal ahi ti. Hijeh chun kakipana achung chun in kahin phong nom kit in. Kumin hi KBC Centre Church, Haolai khopi ahitai. Pastor jong inei tai. Pastor pu jong aumin, chupana Pu Seilin jong aumin, tengle adang dang jong, KBC sunga jong pastor tamtah inei uvin. Retire jong tampi tah inei uvin. Hijongle, tunia hitobang chan vangpha neipeh nau chunga kakipah lheh jengin, nangho jalin Pathen avel kathangvah ahi. Laiya, khothin sona, khothin sona songphu, song itun u hi kahin kipapi lheh jengin, kahet khel louva ahile, khothin sona song tung hi ni bou kahet nalai in. Adang a chu ahile, in program nei in tin in kihe phalou chu ahi jengin. Kei het phat chan chu ni bou kahe nalai in. Chua hin, song kitung chunga jong hin kamin eisutpi cheh cheh uvin. Tunin jong hilai muna, song, khothin sona song itung thei uvin chu, haosapu houlimna kangai a le, kakipana chungchon in. Eiho, ipu ipa te khanga kona, chuteng le, eimi ho hi, Pathen in gam le go eina peuvin. Gam le go lentah tah eina peuvin. Ahin tuhin ipi ti tam chu kihe tahin, gam u aneo cheh, aneo cheh in. Churachandpur hi, Ilang lhang sese, thinglhang lang lui khai, Henglep, kiti lang ho sung, kiti lang ho sese hi Haokip gam, ana kiti in. Abana khu, kiche be a le, Haosapu mol iti jong ahilou le, lang gamkai sese, lang sese ho, Zou ho ahi. Tulang hin ivet le nai le, leiset chunga hin kavet nai le, Haokip ho le Zou ho hi akimimo pen in. Pathen in gam hiti ti eipeh uva tua gam neilou a kium ti ho bang. Thaneilou a kium, kium kigo tai. Iti gel a le, amimo chu kihi. Hiche ipi jeh ham ti hi. Abul chu ivet na le Pathen kihet lou ji. Ahinkho hi iti le kisem pha thei dem ti agel. Ama jong akom anai jin Pathen thu aseipi. Pathen thu aseipi a le, Haokip chapan Pathen kihou ding ham? Chua chu Pa Soikholal Gangte, het lampu. Pa Soikholal Gangte, Gangte pao chu het lou e. Ama pao chu, Thadou Kuki pao, ngen a pao ahin. Ama nasei chu, hiche pa thusei chu, Haosapu thusei chu alainat pi. Hiche aman, achom be khat in ana seidoh tan. Haokip hon second coming avo chun kigo ve ti. Ipi asei ham tia le, Pathen ahou lou jeh uva chu, Pathen ahet lou lai jeh uva chu, second coming chu avo dinga chu hung lou lai dinga chu aseipi dan ahi. Tuhin, iti tam ti sei, alainat pi lou. Hiche hi ipi jeh ham tia le, kasei nom na chu ka inkote ho, kapu kapate ho kasei set nom ahi. Pathen nahet lou jeh uva chu gam jouse kichai got. Kasei nom. Ania, agamla ho neilou pen, ajo apu Kamsen asei chu. Gamla ho ani ngai aneilou. Nape hi ti chu. Aphondohna sunga hi kakipah le ni. Thei kathangvah ni. Langa, sa lang le ma cheng ho. Ka le mi ho lan posu uvin. Aju uvin, khosung khu an jot pa. Sendal khosunga ho chu abang loi, an neh pe abang loi, a imu nom loi, nom tah a ho kicholdo lai uvin. Amaho loi chun, jubung kham phat louva chu, nu na vang sei u. Chelai jong eiho gam. Ti tam tua chu. Ho lan pu a ju a, aju kham kham. Ju don ki. Hiche Pathen in ti phatthei boh thei ding ahi ti. Hichan geiya chu Pathen kihelou, kisumil ahi. Ka ngaito a le, tunia hitobang houlim, haosapu houlim ka ngai a, tule pate houlim ka ngai a le. Masatah in kei kakitilkhou in, masatah in kapengthah in, kati nom in. Tulai sei nom pen u. Pathen sona itiu hi, ibola kibol ham ti hi, giltah in gel uva, haosapu lamkai na, Bollun Haolai toh. Haosa nin ahin gel a, hoitah cha ahin gel nunga hi pu le pa te ho toh kitho uva. Hiche gam hi Pathen khut a katdoh lou kho e ti hi. Pathen khut a ikat theng uva, Pathen in asunga cheng ho jong hi, ama min loupina dinga cheng ahi theina diu ti hi thupi pen hi dingin katahsan e. Kum 1997 ti vel a chu, chulanga boina ina nei u. Churachandpur gam a eimi ho le, eimi cheh cheh ihiuvin, hijongle pao chom chom itho uvin, ikinah uvin, ikithat uvin, ibang se soh tauvin. Chulai chun Mizoram a Christian kiloikhomna, Zoram Kohran Ruitu ti, amaho loi chu ahung kihoukhom uvin, denomination tamtah kigomkhom in, Mizoram Kohran Ruitu ti ho loi chu ahung uvin, phai ahin hopa uvin, phai kei jong KBC Centre Church kana um pet ahin, chua chun ei umna mun a kikhom, eimi langa KCLF ho chuteng le Kuki Inpi lang ho ahung kihouna kinei, kihouna kineina chun amaho unau cheh tabanga kinah, ikimat, ikithao ti, phamo lheh jenge ti hi pondetna jal a kahung kalson u ahi. Hitia Churachandpur kache diu ahin, ipi ham nakinah nau abul, ahung kipatna ipi ham ti ho neiseipeh. Athusei theina diuvin ti ho chu ahin dong pa. Kangaito a le loupi kasa. Chua chun athu ala chu keihon jong adih chat chat chu kasei uvin. Jou le nal jong kasei thei chom pon. Iti iti hi mitmona hi mittheina jong chu kaseipeh uvin. Ahile, chama hung uvin, langa lamkai ho toh kihou uvin, chamna asem uvin. Angaito a le loupi kasa. Hiche laitah chun, Kuki ho jong hi Manipur Baptist Convention a hi kium ahi. Manipur Baptist Convention a kikaina hin, Thadou Baptist akai in, Kuki Baptist akikai in, chuteng le Chongthu Baptist akai in, eimi jong chu association li lang hi MBC noiya kium ahi. MBC kiloikhomna kijao ahi. Hichea hin MBC, Baptist lamkai, Pu Denton Lodge. Denton Lodge ahung in. Ama hi World Baptist Alliance a General Secretary. Ahung chun lamkai ho ahin kou khom in. MBC lamkai ho, Kuki langa lamkai ho ahin kou khom in. Houlimna abol uvin. Naga ho langa, sopite ho, Naga ho langa kona lamkai ho, ipi jeh a nakinah ham ti thu adong. I Kuki Naga thu chu achom phat ahi kit. Nang chu, nang a ti. Kuki Naga i kiboi lai thu hi. Ei dong ta, ei nahin doh chun, Naga lang ipi sei ham, amaho themna kisei ta. Kuki ho themmo sah. Kuki lang ho hung doh kit in Naga ho themmo sah kit in. Gam kichu kahi uve ti. Thupi pen chu gam kichu kahi uve. Ama jong hung ding don ipi sei ham, Bible in ipi sei ham. Leiset hi koi sem ham. Lamkai ho, ajou sei thei talou. Pathen sem ahi. Leiset hi Pathen sem ahi. Aneitu koi ham tile Pathen ahi. Pathen gam chu ipi bola nangho nakichu ham. Nangho Pathen lhacha nahi lou ham. Pathen lenggam natong ding association convention a lamkai nge ti, ipi bola Pathen gam chu nakichu ham. Ei bal ho sit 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 jing un. Jachat dong ta. Adih tah chu hi, ahivanga chu. Asung langa chu kicham thei lou hi. Hitabanga hi gam kichu hi, leiset hi. Tulai jong i boipi u thupi pen hi gam ahi. chenna gam, ahilou le chamlhatna gam, ahilou le independent kiti hi leiset chung pumpi jong hi boi ahi chu. Hijongle leiset hi Pathen a ahi. Leiset le sunga um thil aboncha kikoi Pathen ahi. Vannoi pumpi le sunga cheng jouse jong aboncha Pakai ahi. Tunia i Bible i sim a le Jacob Bible a hin, Bethel mun a hin Jacob in song ana phu. Abana Joshua in Gilgal vadung agalkai chun, phung khat a song khat khat aputsah in, hiche gal a chun song 12 aphut in, maicham asem in. Hiche chu song chu ipi bola kibol, ipi bola kiphut ham ti hi mi Israel te ho koma asei chu, hiche hi khonung teng le khangthah hon ipi bola hiche kiphut ham tia nahin doh teng uva le, kapu kapa te hovin Pathen loupina dinga, Pathen in Egypt gam a konin Gilgal jong eigalkaisah tauve, Pathen min loupina dinga, Pathen thil kidang bol le Pathen natoh kidang le ami ngailutna phondohna hiche kibol ahi. Aseipeh diu ahi ti. Mohseh a song kimoh phuphu thei lou ahi. Gamdang a chu hiche a le, Tamenglong ham, ahilou le hoilang khat a hiche a le, song kimoh phuphu jeng e. Mi chenna gam chu mai thei tin. Athu lai imacha kisun lou. Song chu imacha sut lou a ta chu kiphut tam a tam akimu le. Hiche chu ahile, ipi kibol ham chu kihe talou ahi. Tua eihon ibol pau hi, akicheh in, atheng in, ahoi. Ahile, Pathen sem gam ahi, Pathen sem gam ahi. Ahile, ibola chu thenso ngai ham? Ibola chu kho thensona song chu kikhut kho kho ding ham? Ti hi gel a le, Pathen natoh kidang le athilbolna, ami ngailutna hi. Eihon, tunia haosapu in hitobang lung ahin gel a chu abol hi, tukhang a kichai ding ahipoi. Akhang akhang a, tu le chate hon ahin mu teng ule, o, haosapu in hiche Pathen natoh kidang le ami ngailutna, Pathen in achunga thil kidang abol, hiche het jingna dinga hiche ana bol ahi. Chuteng le khosung hi atheng a, aboh lou dinga adei jeh a, hiche hi abol ahi, ati. Hijeh chun ipi ham atheng lou? Atheng lou kiti chu buhnen ho, vutkhu ho, ahilou le munchu munvai ho chu thetheng thei ahi. Thetheng thei lou, khut a thetheng thei lou um ahi. Hiche ipi ham tile mihem hinkho ahi. Mihem hinkho, mihem lungsung, mihem lhagao. Mun theh a kitheh thei lou, gel cheh a kitheh thei lou. Khosung a chu anet a le ahul a le kivah intin, anen ho chu kitheng intin, mei a kihal intin, theng ding ahi. Hiche chu ahile tahsa lang ahi. Tahsa lang kisuhthengna ahi. Ibon anen a, ateng le itahsa anen teng le kisil ngim, tui a kisil ngim. Haosapun tui tengki lentah, tui tamtah anei, ikisuhtheng theng jeng diu ahi. Hiche chu tahsa thenna ahi. Amavang akhoh pen chu hiche chu ahipon. I Bible sei dungjuiya, nangho kimo nilbau tam le kikir sao sao hilouvin, Pathen lunglam bol un. Tuna eiho khosunga cheng ho jouse, ilungthim diu hi athupi pen. Pathen chu lhagao ahi. Ahouten thutah le lhagao, lhagao le thutah a hou ding. Lhagao le thutah a Pathen iti hou diu ham? Tunin masang lai chun song kiphu a le, hiche song hi Pa, Cha, Lhagao Theng mina tunia kiphut ahitai. Hiche kihongdoh ahitai. Koitabang engsetna, lungthim phamo kenga asuse uma le Pathen in athutan hen ti hi lamkai masa ho, ordained minister ho, minister upa hon ana sam jiuvin, ana hahsel jiuvin. Tunin ken kasei nom pen chu, hiti tabang engsetna hiche vose uma le, manu ven lang counseling bol un pengthah sah uve kati nom. Apengthah a lungthim akikhel tengle hiche tabang lungthim chu anei talou ding. Pengthah sah ding. Achunga Pathen thu atana le damun a che ding ahi. Damun a che ding pa chu eihon ihuhdoh diu ahi. Hiche tobang lungtheng lou ho chu isuh thei. Alung athenna dinga Pathen thu a ihoulimpi uva, ipengthah sah diu. Tunin hitobang mihem chu ama le Pathen in jep hen, athu tan hen ti vang chu isei nom tapouvin ahi. Amavang koima cha hiche bol ding chu um hih nan, umlou ding ahi. Um ponte, katahsanna jal a Pathen in hiche kho hi atun ahi ti. Tumasanga pat a chu kana gel jing chu tunin jong haosapu kama konin kajan kakipah lheh jing ahi. Hijeh a chu, chutobang lunggel ding le mi phalou, lungtheng lou, Pathen tahsan lou, mi thenglou um ding chu katahsan lou jeh a chu hiche thukha nang kasei lou ahi. Ajeh chu Pathen in ahet chu. Ken kasei lou vanga Pathen in ahet chu. Pathen amusoh kei. Itahsa uvin, tahsa polangin Pathen thu chu he uvitin sei jongleu hen, ilungthim ugil u Pathen ipeh lou uva ahile, hijeh chun achom lou ding. Christian te khang a ding tuni hin isopinu Ngaineiling in la asa. Na thu hi akhatna a kakoi jing theina dingin Pakai neipanpi, atin. Vahchoi la asa, asahna hon ina mu diuvin, asahna muna tou ho le asahna muna um ho nasatah in ahal u. Mitlhi lung jong aum, akap jong aum. Isopinu Lalrotmoi, Mizoram a vahchoi la sahna chu. Vahchoi la kasah lai chun, kagel tobang lou beh in miho chu alhim uvin. Kaginchat sanga thu jo le kidang tah in akap loi, peng loi aum. Chan geiya chu aman la thah bu ho a-oi a hita la sah a kona. Mi khu jat jat in halna nei chu kidang kasa lheh jeng. Ahinla amanu chu agollhang jong hilou, akilhonpi a loi upa pa toh achonse lhon tan. Ipi jeh ham, apolang thu hi, apolang a chu chan chan a lhagao in amanchah a mi tamtah lhiso akap a, ama la sah a kona tan aum thei a le, lhagao mi hile kilom tah. Lhagao halna ama jong chu hinkho theng mang le kilom tah. Hia chu, na thu hi khatna kakoi thei, kijing theina dingin neipanpi in o Pakai. Angai in eiho lai. Ngaisang. Pathen thu khatna koi theina ding hin Pathen in eipanpi ding ngaisang kati. Houbung mite, khosung mite hon. Apolang a chun, vahchoi la sa them tah tah jong i um diu ahi. Thusei them tamtah jong i um diu ahi. Ahilou ahile, akilom tah tah um jong i um diu ahi. Hijongle asunggil chu mihem in kimu lou ahi, helou ahi. Hiche jeh a chu, Pathen in isunggil u akhol a, nasunggil a hi avah lou, athim lai um kham, aum kha le athim lai aum louna ding chun, namit chu hahsah in, vahsah in, atin Bible in eisei ahi. Chuteng le, insung mite ho dinga isei nom u. Insung mite ho dinga jong isei nom u. Khosung mite ho dinga isei nom u. Tuna kikhom ho jouse dingin jong isei nom u. Tulai in chapang kem ham, alen kem ham, revival crusade ham bol ti le, la sa ho. La sa ho hi tulai kalungthim a ging jing jing in. Bible sim a tao jing a, Pathen a kingai ho chu hung khang ding ahi, hung len ding ahi. Chuteng le Pathen toh pangkhom ho chu koiman anelhuh jou lou ding ahi. Christa houbung, Pakai Jesun aphudoh Christa houbung, mithi kho kotpi in aneh jou lou ding ahitai. Hiche chu inei diu. Bonchauvin, kitem nom uvin, khothen sonna ibol toh kilhonin, eiho jouse jong kisutheng utin. Israel ten, Pathen ahou ding teng le houbuh, alut ding teng le, pasal jouse akisutheng uvin. Ahun sunga alut jiuvin ahi tin. Eiho jong kisutheng utin. Pathen houna lut. Maicham simna. Bible sim jing a, tao jing kiti hi. Insunga hi ipatsau hitam tin. Hijongle apat ho, apansa ho jong hi abol jom thei lou jong i um mai thei u. Bol jom thei talou jong i um mai thei u, ahilou le. Akah le bol a, akah le bol lou. Akah le hai jui. Aboi behseh jeh a Bible na sim man lou jong. Kaboi behseh tuni ka Bible kasim man tapoi ti lou jong um jin. Ahilou le kaboi behseh tuni katao man tapoi ti lou jong um jin. Boi behseh jeh a tao man lou kiti jong sei tapou tin. Boi behseh jeh a Bible sim man lou ti jong sei tapou te. Sum muna dinga vang chu boi behseh a che man lou kiti um ding katahsan pon ahi. Sum muna ding ahilou le phatchomna ding, muna dinga, lahna dinga, chena dinga nikho kiti man lou. Oi le jong le, ilhai diu ngai. Chutabanga chu Pathen thu chu thupi jo akhatna. Hiche ho chu anina ikoi diu, Pathen thu akhatna ikoi diu ti. Hiche bonchauvin kahin tem nom in ahi. Tunia khothen sonna, song itun uva kona hi. Iche suh jongle, hiche geldoh ding. Itou che jongle, hiche song imu uva le, khothen sonna kibol ahi. Hiche a hin, ibol ding thupi pen, Pathen hou, Pathen toh kihoubot jing ding. Pathen deiya hin khoman ding. Thilpha bol ding, lungthim ding. Tengle, Bible sima tao jing jing ding. Bible isima itao jing jing a le, itahsa lhagao lung anom in ikipah thei. Anom anom ahi. Bible isim man lou a, iboi val teng a le, iboina ho jong hi, kilolhing vah lou hi. Akah kah le kilolhing lel jing nalai. Hichu um nalai. Hichun, tuni hin, Pathen thu hi akhatnan koi utin, chuteng le. Hiche ban jom a chun. Song hi imu teng ule. Pathen mi ngailutna. Pathen thil kidang bol. Pathen mi ngailutna. Geldoh jing. Hiche hi tunia itundoh song hi. Tuni keu hilouvin akhang akhang a. Itu ichate ven ahin sim jing uva. Kisemthahna anei jing thei. Ni ding hiche song amu teng ule. Alungthim uva Pakai lhagao in thu asei thei ni ding. Eihon jong hiche lampi chu pan u hitin, sopi le naote ho, lhagao a hat lou ho, ui hatna dingin, nasatah in pan la u hite ti chu, Pakai mina kahin ti nai ve. O, haosapu le insung mite ho chu, phat chomcha Pakai mina ahung dinkhom diuvin kahin tem uve, taona imanna diu hin. Thahat thilbol theina eiho a natong jeh a chun, athahat a thilbol theina dungjuiya, ithum u le ilung ngaito jouse sanga nasa joa abol theina dingin, houbung le Christa Jesu a atonsot, atonsot in, akhang akhang in loupina um jing tahen. Amen. Taona mang ute, loupi pen, Hallelujah. Kavahchoi uve Emmanuel. Pakai hatchungnung lei le van sem. Keiho jouse jong lim le mel a eisem uva. Hingjing uva na um ka Pau Pathen. Pakai hatchungnung tunin. Kho hin semdoh haosapu le insung mite, ji achate ho, nu ahin, chuteng le aum talou ho, ngailut changin dalha jongle, aum chengse hin Pakai hitobang lunggel anei nau ahin. Hiche a kona hi khosunga cheng, u le nao chenkhompi ho jouse dinga vetjui thei tah ahiuva. Chuteng le amahon jong, lhagao le thutah a Pathen nangma nahou nau hi, adang hon jong ajui dih theina diuvin Pakai mangcha jing jing uvin lang. Natunna chung chun ahi, Pakai nangma lungdei in mangcha jom jing jing dingin nakhut a kahin lhan u, nenga kahung tao ahi. Pakai namin loupina amaho chunga phongdoh jing jing in tin henga katao u ahi. Pakai, ijakai bol thei nangma khut a. Ijakai Pakai hiche thil nasatah a, anasa jo cheh boldoh thei ding nahin, na thupha kamu bang uvin, nangman a Pakai Jesu Christa loupina chun amaho chunga jong loupina hin koi in lang, hin mangchan lang, namin loupi adop sang jing thei nadiu le, vannoi muthim gam salvah dingin, haosapu le aloi nu ahin, insung mite ho abonchauvin, nangman umpi jing in lang, hat jo cheh in mangchan lang, athalhom teng ule thahatna pen lang, alhahsam teng le thahatna pea hu jing dingin, napanpina kathum a ninga katao nahi. Vannoi leiset phatlouna mun ahin Pakai, mi tamtah hi lungtheng lou, lungphamo, mi phalou aumna lou dingin hiche khopi atheng in koi in lang, khamna thei bol umlouna ding le, chuteng le kinah bou tamna umlouna ding le, chuteng le khamna thei chom chom a, lo um a, kham a, ahilou le ju le sa ne, la chom chom a, ahilou le lungtheng lou pumpum a kiveina nei, kiveina theng lou a kivei bol dinga dei umlouna thu toh kitoh lou a um ho jouse aumlouna dingin Pakai hiche Satan in chulai mun a hi, haosapu le insung mite vaihomna le houbung kivaipohna hi Satan in mun anei louna dinga katao ahi. Nangman Satan le aloi ho hitobanga asuhboina lou ding hi mun pelou dingin katao ahi. Amaho jong Pakai hitobang hinkho chu, hinkho theng chun umpi jing in lang, lhepna le thil phalou, Satan thilbol theina jouse a konin vengbit jing dingin, ahinkho damlai sung nangma khut a hin lhan in, chuho jouse chunga kipa thuseina le thangvahna nangma kahin peuvin, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina ninga kahung tao uve. Amen. Minister pa konin Pathen thua tilkhouna le vangthum pehna chu, phat ho chu ini chai tauvin kipa umin. Tuhin program khat gachal u hitin, hichea maicham ho hi Church Pastor pa in thinsun ahin eipeh uvin tin, chuteng le cha jong hi akisem ngal ngal hijeh in chadonna ding toh taona ahin eipeh peipei diuvin, Pastor pu phat kahin pen ahi. O loupi pen, hingjing ka Pathen u deitah Hepa, na phattheina neichan uvin, tuni nikho loupi tah neimusah u toh kilhonin Hepa, hiche nangin nana tundoh Haolai khopi thinso le chuteng le Pakai, hondoh a aum theina toh kilhona, hiche nangin nahin manchah Pu Kamsei le insung mite a kon ahin, chuteng le ahung kikhom khom changin Pa, nang vangboh kachanna ding u le hiche khopi hi nangma nachoi-at theina dinga maicham hung kikoidoh thei tah jeh in kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Lungset tah in hiche maicham hi nangin suthenga phatthei boh a, khopi phatthei channa ding le ahung cheng ho jouse Pakai, nanga kona vangboh achan theina dinga hiche maicham hi suthenga phatthei boh dingin nahenga katao un ahi. Hiti chun Pakai naloupina nangin sulang jo dinga, chuteng le Hepa kakikhop khom nauva, o, tahsa mihem kahi jeh uva don ding kahin kisem u jong Pakai, hichun lungset tah in adon jouse dinga nangin nasuhthenga phatthei neibohpeh diu nahenga katao jon ahi. Naphatna jeh a nakoma kipa thusei a, hiche maicham ho jouse nakhut thenga hin lhan a naphatthei boh nange a, Huhhingpu Pakai Jesu Christa mina kabonchauva katao ahi. Amen. Tua hi phat ong, koitobang ahoulim nom, chuteng le khosah kholhanga haosa kikou ho, koitobang ahoulim nom ahilou le ahung kalsong ho, ahoulim nom aum ahile phat sotlou, phat chomcha cha ihoulim thei u ahi ti ahin. Hiche lah chun phat hin thum a, VP Road ho hin phat ahin thum uvin, adang ho hi kei koma hung sem lou jeh in, amaho hi phat pe masapen u hitin, amahon phat ahin lah jou phat le adang koitobang ahoulim nom um le phat man thei u ahi. Tuin VP Road ho phat ana pe tau hite. Pu Kamsei, anu le apan ahilna angaiyin, tunin hitobang thil loupi tah, sum um jongle gam umlou le hithei lou ahin, gam um jongle sum umlou le hithei lou ahi. Sum nei jeh a gam le ho bol thei jong hideh lou ahi. Hichun sum nei a gam bol ding hile, a lakh a lakh, a crore a crore a nei hon gam tamtah abol doh ding ahi. Bol jongle hichu Pathen alung alhei lou ahile, kho ijat mang hitam, Pathen alunglhai lou jeh in, Kukite kho jong hi tamtah amang ahi. Pathen achen lou tengle, apanna ding, Hijeh chun tun phat masa sei bangin Pu Kamsei in kho le veng ahin tundoh, kakipapi uvin, ken jong loi le gol hina le sopi u le nao hina dol in sangtah in kakipapi. Hijeh chun tunin inu le ipa hing nalai ahi jeh in, nu le pan chate ahin vah a, chan a, icha toh ga chu anu apan aneh ding tina ahi chun, tunin ipau dammo lheh jongle, achapa, amounu toh ga tiu tin, tunia hiche Songphu ni a thil kipe hi, aman atam atam ahin, hichun ken amin a tile ponsil ahin, ken jong ngailutna neitah a, ponsil khat kahin pe ding ahin. Hichun hepa hi akithou jou tapon, masanga chun ana dammo jongle haosa kiti talou ahin. Tunia vang hi ajalkhun alum jongle, Haolai khopi haosapu ahin. Haosapu amel mu thei in mi lah um ta hijongle, inu haosapi amin, henu chu hung dingdoh hen lang, hiche dil, ei Kuki puna dinga Saipikhup manlutah a kisem hi, kasopipa Kamsei nana vahdoh hon a, lam hilouva, chelouva, nu le pa sei angaina chungchon a, loupi tah a tunia, nangni jong nadam nalai jeh chun, chate toh ga nu le pan akisan dingin, kanu le kapan namitlhi theh hon nading iti diu ham, ahiloule namai theh nading, nakitom lum hon nading tiu tin. Nangni nakitom lum hon nadingin, hiche pon hi kanun hung sangin lang kapa toh nakisil kah kah hon ding ahi. Nani hon a kapeh nahi. Ahin kasopipa Kamsei hi nalhahsehna, navetda mong mong teng chule hiche pon hi nale mang ding ahi. Ahin, kachalai gel ahi, kalung asei nati lai chan sea chu, pon dang toh kibang lou ahin, hiche pon hi kapa toh. Aset masang sea jong, kapa jong, dammo lheh jongle thi thei lou ding ahi. Hiche midang dingin pon imalou hijongle, kei dinga vang chu kadeitah a pon kahin silpeh nau ahin, nangnin nadei nadeilou chu thil chom ahin, ahin pon dang chu aman umlou ahin, hiche kapa toh, chapa toh ga nakisan hon dingin tunin Songphu ni a memorial a kapeh nau ahi, o, henu. Kasei nom e chan tan te. Amasatah in, phat pha, phat lou eipeh uva, Pa Pathen thangvah in lang. Chuban kit in, ani channa a, Khosah kholanga haosa upa ho le, chule, ho lamkai ho, jana kahin pe ahi. Tuni nikho a, hiche katupa Kamsei in, khosung phuna kin aneina dinga, eihin hetsah in. Kei jong kakipah dan chu sei jou louvin kipana kanei. Kin langa chun kin tamtah kanei thouvin, ahijeng vang kin dang chu hin haisan a hung jeng a kahi. Ajeh chu katupa in itobang songphuna, khosung, khotundohna songphuna aneina dinga hi, ahilouleh kho asemdohna thei dinga hi, Sikkim uva apang thei hijongleng, Pathen lama hatlou tah hijongleng, Pathen lama jong kana tahpeh jing jing ahi. Katupa khosem le keima khosem hi kidang tah ahi. Hijeh jong chun kei jong kum 2000 kum a chu kho kahin sem a, ima jong neilou, Pathen in phatthei eiboh a eitunpeh jing ahi. Kiti ho kho kagel a kahile, katupa jong hitobang kho ahin tundoh a, khotundohna song ahin phuna chunga hin kipana hi kasei jou thei poi. Hiche katupa hi, keiyu hi, eiti a, Gelbung langa patna, chule Koubun lai kha, thangahna ana cheng peh kahiuve. Ka u teni na kichen masanga pat a, khat a hi, pat a hi, kana chen peh jing u hin. Ka hi lel, ka hi mo, ka min mo, ka min na ho, jouse ke su, tu su ke ka hi na. Hijeh chun, inko khat hina chung u ma jong chun ka u teni jong kichen kit e le. Chu jong chunga chun kilui mat hi, ha nai che che jing in, hi jong hin Pathen ka thangvah in ahi. Adang koima nei he behseh pon tin ajo ahin sei nan, ka mu sei in, akineppi pen tah tulai khote hin. Eihet soh kei diu hin, ei neocha cha ni kilai a pat na se. Amaho hin, ei het soh kei, thakhat na ni kicheng bom. Hichan geiya chu, imit thei imit mo amahon boncha keiya het soh kei hin. Hiche chu, Pathen in, ka mu sei te jong, chaga, nu le pa neilou a, nao chaga banga ana um chu. Pathen in ahin phung uva, tuni nikho a, kho ahung kitun doh. Hiche ka vetna ka hei le. Kin le dong tamtah um jongle, che lou thei ka hipoi, ka che tei thei tia. Kipa thilbeh khat jong beh choi jing ting. Sigi khat muja khat choi jing ting hile. Jing ting aneh mang ding ahin, ponsil peh jongle aset phat le kichai ding ahitai. Hin nei jou lang dah pi kihin chole ti hi ka gel hi. Ahinla kahin cho tapon hijongle la. Kho akitun doh, song phuna nikho a ka pun, hiche kipa jal a eipeh hi ti hetna ding chun, bel len khat kahin pon. Houbung jong amanchah thei. Chule khon jong amanchah thei hi. Khosunga jong kin le dong um le, bu le me akihonna thei ding tia chu. Chu, ka hin khat hi. Ka mou te chu hung nom behseh jeng in ahinla ka gari neocha khat hi chun bel akikoi le. Atolang in la dol lou. Anung la akikoi le ka mou te chu hung louvin aum tan alhase uvin. Ol che tau te kati hi ne, ti hi in. Ti hi in kipa te. Chuche bana, ka tupa ka mu sei hi mi banga sei them le ahilou le, sopi u le nao hoa, aseipeh ding, abolpeh ding umlou ahin. Ahinla, kei jong kho kana bol chun, Assam a kona hung a Meitei pau jong kahet lou ahi. Ahivanga gam le go chu kakilah a, Pathen phattheibohna chu kakilah a, kapan jeng le. Sopi u le nao eikithopi ding jong chu kisei le khat toh ngai man tin aum behseh pon. Ka tupa Kamkhosei vang hi sopi u le nao jong kithopi thei tamtah umin, chu chung uma chun alun Haolai in ama kho banga ana kithopi a, tabanga. Hitabang hi Haolai khopi khat akitun doh ding atup hon a. Kho ahin tun hon a, min sah ding hon a jong chu ihin doh ahin. Hitabang in min sah ding kati hi pu iti ham ata. Na u ti da, na pa ti da, alun Haolai toh na kiphatsah sah na hon chu hijeng hi dai kati. Hibang ngai chun, Haolai khopi gasah ding pa chu mi tamtah in, ama neo ja pen tah in ti jongle. Alun Haolai toh gel khom na sah le langa sopi u le nao. Mi phung mi changa vahmang te ho khop khom na dinga min sahna chunga jong. Ihin dong nalai lhon in. Akithopi pa alun chunga jong kakipana kaga phong in ahi. Ajeh chu anaopa mina kho khat atun doh ding hi, ama jong hapana apanna chunga hin seithem hileng, ama chunga jong kakipana thu hi thaotah a kasei ding ahi. Hinla, napu in kaseithem lou vangin, kapu akipah e ti hi neihetpeh ding kati ta kahin phon doh ahi. Thil jouse hi haosat upat kiti mi tamtah in abol nom in, bol jongle alunga aumpon ahi, Pathen phattheiboh lou. Hao mana bol loi aumin, chih mana bol loi aumin, ahivangin, hiti ho chih man le hao mana bol chu, alhum poi kiti le ngai man tin, dih pon tin, sopi u le nao abel jou poi kati na hin ahi. Hichu ahi ding dol, abol ding dol, auma, chule Pathen tun mong mong hon ahin bol teng le, hichu chu, kho le veng jong, hung lhing ahi ne. Kei jong khu, Mingol pen tah kahi vangin tu khun in 80 kaval tauvin. Mi kichensah sah le in 100 val ding te kachensah nom lou ahi ne. Ajeh chu ipi ham tile, mi kalhen ahi. Khonai cha khat na kona, khonai cha khat na hung chao ding ho chu kadei lou ahi ne. Churachandpur lang ham, IT Road lang ham, Ukhrul lang ham, Tamenglong lang ham a kona hung ho chun kachen ding ti ho a chu kaose tah tah, namse tah tah kachensah nom e. Ajeh chu genthei lengvai ahi ne. Ka khovel a ho khun cha hung um uva kachensah lou hile. Ajeh chu, ken genthei lengvai ding, chule katu kacha ding, chule kasopiu ko kang ding a bu kasem ahin, nanghon in sa a cheng a, in ha kichao ding kiti ho chu, kakom kana hung sei kit kati. Hiti chu hin hijeh chun, ipi hijongle, kei jong kataona sangin Pathen in katupa khu chu akitungdohna nikho a kahung jao thei jeh in, hapan kakipah e ti chu kakipana thu kaga phon e. Kasei nom tamtah um e, masang lai thu jong, kaneo lai thu, ka u te ho toh ka ikhat thu sei jong leng, sei ding tamtah um e, ahivangin hiti ho chu chuti tan tin, kakipah e kati hi, mipi ho le Pathen angsunga kahin phondoh ni chan tan chu kakipah e. Kipa um kasa mama jengin tuni nikho phat loupi tah Pathen malsomna te ho ichan uva, Vangkhojol a hitobang program kin loupi te ho iman theiu hi kipa um kasa in, amasapen in Pathen kahin thangvah in. Kei hi kahung dinlona pen hi on behalf of VP Veng kahung hi ding ahi na. Veng lah lah dinga, Haolai khopi sunga dinga, tuta dia dinga, veng thum um lah dinga, veng nom pen. Acheng ho jong hoi thei pen. Alamlen jong nom pen. Akisuh pen veng a kacheng kha jin jong Pathen kathangvah kit in vangpha kisa in. Chukit le, hiche lai VP Road mun a, in mun kachan thei jin jong haosapu kahin thangvah kit nalai. Kipa nikho hi jeh in, ajou in kamasanga tenin jong ahin sei tan, VP Veng min a, on behalf a kipa thilpeh neocha kapeh nom jeh uva chu kei hung dingdoh thu bou kahi in. Kahin peh ding pa hi api mason ahin sei u le, kei a hi man lou dan in asei uvin aphamo kasa lheh na. Paisa pe leng aman chai ding atiuvin, ponsil peh leng program kichai le aman talou ding ati kit uvin, belkang apeuvin. Belkang jong hi se thei thotho hi na. Jongle ken keiho hin, keiho VP Veng min a kahin bol diu pa hi ponsil ahin. Se chu se thei ahin. Hijongle se lou beh a nana kep diu. Hoina thei chan a, phatna thei chan a, almirah sunga phatah a nana koitup uva haosapi le haosapu in, nalungdon ni, nalungkham ni, jan thip jan noi a, nachol ni teng le, kho le veng ding nagel teng a jongle, dap nasah teng le nana kisil ding. Naveng sung mite ho, adeh a VP Veng ho neihin sumil nalou diu va chu hiche present kahin bol diu hin tin. Ipi jongle, hiche presentation eisanpeh diuvin, khosat pa, Pa Kamsei, chuteng le aloinu jong hung dingdoh le phante. Haosapi na, Nu Jemnu jong hung intin, amani, ani lhonin, VP Veng haosapu toh silpeh dinga lom ho, kaloi ho in hin silpehna hin nei intin. Ajeh chu, abangin presentation hi bol teng uva le, mi bol ho kadei lou hi na. Khat le le bol jiu le kadei poi, achanga vai um thei lou ahi in na. Ajeh a chu, behind every successful is a woman ti tabang khat jeh a chu na, haosapi jong manghil thei poi, ama ani hanin nang ahung dingdoh hanin tin. Kipa thilpeh, ahilouleh kipana jal a, tuni tabang program imuso thei jiuva, haosapi le haosapu in bol u hintin, chukit le tuin abana VIP diu jep in, kei le ka insung mite in jong pon khat in silpeh uving kate. Kipa umin, thunom la nom a isei u, i serious behseh jeh uva chu na mipi ho. Koima ha tu kimu umlou ahi jeh a chu, ma thunom themkhat iga sei uvin. Thi ni man ni lou hin kipa sel a, mai lhei sel a ilhat diu kadei jeh a chu. khat le ni gotna jong jao hin, chu chu serious in le gel pou tin. Enjoy yourself na, ti lam chu na lau ti ka kipah e. Kipa umin, hitabang phat pha, amasapen in Pa Pathen chu loupina chang hen lang, chule tuni nikho a, i kin neipa, Pu Kamsei le insung mite hin, chule haosa, mun chom chom a hung khom ho ahin, adeh in kin thempu a eipanpi ho, ka ngailutna Jesu min in salam kahin bol e. Ken kahin seinom chu hile thil dang ahipon, Pathen in, Pu Kamsei phatthei abohna jal in Vangkhojol a, phungkim, phungtin icheng khom uvin, hichea jong ama Pathen phatthei bohna jal in, keiho nam tilang, Gangte te jong, na, Gangte te jong hitabang chanpha, kachang uvin, ti hetna jal in, keiho jat pon khat nao hin choi in lang, chulanga, haosapu le haosapi gaseipeh uvinge. Hichan, hichan chu bou ahi e. Tuni jong hilai muna kadindoh thei jeh in, amasapen in hitabang phat hoi le phat pha eipeh a Hatchungnung Pa Pathen kathangvah in ahi e. Tuni a hin kangaito a le ima jouse hi. Kakipana hi nang ahilou le kalhasetna jongle tampi tah hi kasei nom in. Kakipah mama jeng in. Ahinla, chapang pen akihi jeh in kalunggil dei bang hi imacha sei jou pong kating. Hijongle insung gentheina hahsatna, ijakai jouse ka u ahin, tengle kapa ahin, amanin ahin seitan. Hicho jouse chu ken avel in hin sei kit tapong kating. Tuni a, kei kahung dindoh lona pen hi, keiho insunga dinga hi kangaito jeh ahile. Insunga ka u hi, alangkhat na kagel a ahile hin ama hi vangse jong kasah in, alangkhat na kagel le vangpha kasah in. Insung in kapa teu li ahin, kapa alen pen pa athi le aman chanu ni anei jin acha pasal aum talou jeh in tuni in ama hi insung pumpi thalheng in jong ama hi kakingaina pen u ahilou le mi upa pen ahung hi in. Mi upa pen ahi toh dungjuiya hin tuni in ama hi insunga anaote ho jouse lah lah in pasal ahina kah in ama hi alen pen tah ahi in, tuni in anaote ho jouse hi ama chunga hin kipa thu seinom ving kating ahilouva ahile, kalhasetna thu seinom ving kating jong lang phat kanei lou diu ahi tah jeh a hi tuni a hi, ka u chunga hin nanaote ho jouse hi alen aneo abonchakei uva hin kakipah soh kei uvin, nachunga hin kipa thu kasei soh kei uve ti hi amasapen a kahin seinom ahi in tin, tuni in, mi tamtah in kho le veng anei jin, ahilou le gam le go anei jin, ahilouva ahile in mun lou mun anei jin, ahilou le service jong tamtah aum in, hijongle tuni in eihon inei kha lou, ahilou le imu kha lou, ipi ipu khanga jong ina nei lou, ahilou le inu ipa jong ana tup ma, ana tup doh lou. Tuni in inu ipa phattheibohna, ahilou le inu ipa taona jal in nangin Pathen phattheibohna te ho nachang in. Tuni in hiche lai Haolai khopi te ho hi, tumasang in houin lutna ho jong ana kinei jin ahinla, kholutna kin ho hi ana kinei hih lai jin, hiche kin ho hi kinei thei ding ham, kinei mo ding ham ti ho jong lunggel hi nasatah in ana kinei jin ahilouva le, kei dih jeng tah jong hi, kana lungkham in, kana pona mama jeng jeh in hiche kin ho jong abol thei ding o, abol mo ding o, ahilouva ahile itobang boina hung lhung ding o ti ho jong hi kana gel jeh in, kagel bang in, insunga, kapa, keipa bana pa, milai pa, aloinu kanu Len ahung thi in, tuni in hitobang program hung kinei kit na le kapa Len, hilai a haosapu jong ajao thei kit tapon. Ahivangin, kanu Len in eidalhau hen lang jong adang jouse kapa jong hung lha thei hijongle damdan laija um a kinte ho inei uva, kholutna kinte ho iga nei thei ho hi kangaito ahile, Pathen phatna jal ahi, Pathen mapuina jal ahi ti hi kageldoh in, kamudoh in, chujeh in jong Pathen avel vel in kathangvah lheh jeng in ahi e. Tin jongle ka u jong, nanaote ho chengse, ka umnau mun jouse a khun kangaito uvin kagel soh kei uvin ahile, inchen, amasa langin genthei hahsa in hinkho ana kimang utin hijongleu hen. Tuni in jong mi banga nomsa val hi hijongleu hen, mi hetthei khat, haosa khat nahung hi a hichan gei, thil nahin tohdoh, nahin boldoh jong hi kangaito uva ahile, nang seh seh jeh ahipon, ka u nakithopi, ka u Jemboi um jeh a jong, hichan gei hi nahin tohdoh thei hon a, hichan gei hi nahin pui thei hon ahi ti hi kamudoh uvin, hiche jeh in tuni in nanaote ho chengsen jong imacha bolpeh ding le ahilou le peh ding jong kanei pouvin, hijongle kakipah uve ahilou le kahin kipapi uve tina jal in keihon jong kabol thei khamkham u thil neocha cha kahin bol uvin. Hiche chung chun jong tu in jong keiho hin ngailutna jal le ahilou le kakipah uve ti hetna a mipi ten jong eiga hetpeh diu deisahna in, ponsil khat kahin silpeh nom uvin, tengle ka u Jem hin ponve khat kahin vepeh nom uvin, ka u Themnu hung in tin, hiche ho chu ga bol lhon ing kating. Kasei bangin sei ding hi tamtah umin, insung gentheina henlang, hahsatna henlang, kipana hijongle seinom tamtah kanei, hibang phat akibichin in, hijongle ken jong kakipah e ti chu, nanao tho jouse kakipah uve ti chu kahin phongdoh hitan tin u he o. Ima phat chan chu tante, seite bol khom le chu tante. Kasei jeh jong Pathen kon hijongle, kadindoh lou uva ahile, tuni thil kibol na kibang ho hi, kipah lou lheh lheh tabang kahi deh hin. Kakipah behseh in, kipa jal in, kamitlhi jong along nom jin, neina hethem uvin lang. Tuni nikho a, min kipa man in thilpeh tamtah tah ahin pe in, kei jong kakipah in, ahinla kahinkho man ho neocha khat hi kahin seidoh nom in, kapate hon, amaho, kapite ho, kapute hon ahin khoukhah nau thusim ahin sei tauvin, tuhin ken kahin sei nom ahile, kanu le kapa in, ka u le keima le kanaote ho chengse in khoukhah nau thusim hi neocha khat kasei nom. Kaneo lai u hin, ka u in jong ahin sei tan, ka u hin lekha asimdoh teitei ding hi, kapa anom mama in. Ama lekha simdoh ding deina jal chun, kei hin school jong kana mu kha lou chu ana hitan. Lekha jong kana he tapon. Ahinla kalet nung sangin labu Bible beh kakivet theina ding ti hin, lekha hi kana kithem chu a, lekha hi kana sim in. Hiche ho jouse hi genthei jeh le hahsat jeh chu ahi. Ahivangin Pathen in mi genthei te hinkho jong akilesah e ti hi tunin kamudoh jeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Neh ding, cha ding, sil ding, chen ding, suhto jou lou jeh in, neocha kahi a konin, thing kapoh lou le thing ti ding neilouvin kaum uve. Ahinla ka u chu, mi khosunga, khochaga a genthei a hinkho mang kahi jeh chun, kapa hin class 10 beh simdoh teitei le ti hi ana tup jeh in, neocha kahi a konin na kahin tongin. Kanu le kapa hin jingsun ding, jansun ding holnan hinkho mangin. Hijongle tunin kon vang, chang chu apang apangin kinei hijongle, ka u in anchang jong abengin acho jouvin, neh le chah jong asuto jouvin, tengle khosung houbung sunga jong, khopi sunga jong mi hiti hin akou khomin, mihon jong lungsetna neitah le ngailutna neitah in, ihung kikhop khompi uvin phat ho jouse sem hoija um thei tah jeh in, Pa Pathen chu kathangvah in ahi e. Eipanpi hoi hoilai a kona um ham kati le, eisempa Pathen a kona hi ven, Pa Pathen avel vel in kathangvah e. Kapa in numei secha kahi vangin, agenthei lai nikho ho eina seipeh jeh in, ka u hi pasal ahi jeh in, ana le lonin, aloi agol a ache nomin, pasal ahi jeh in, avadohna atam jeh in, kakom hin agenthei nau thu kapu, kapi le kapu aneo lai hinkho uva ana dalhah uva, mi intin chenga ana um uva, nu le pa neilouva ana um ho kavet le, tunin vang, kei vang kanu le kapa jong adam nalai jin, ken jong ji kanei jin, cha jong kanei jin, mo jong kanei jin, tu jong kanei tah jeh in Pa Pathen kathangvah e. Hibang tah lungsetna ichan a eingailu uva Pa Pathen ahi jeh in, ka u teni in jong genthei lai nikho a kona ihin pu uva Pathen ahi ti hi sumil louvin, insung maicham semin Pathen kou jing ute ti hi katepna nom hon ahi e. Khosung mite ho jousen jong, Khosung vaipopa, haosapa, ahao ve tia nahin jot u hilouvin, ngailutna jal a nahin jot u hijeh in, lungthim le tha tohkhom ding le pangkhom dinga nahung konkhom cheh uva nahin jot khom ahijeh in, khocheng ho jouse chunga jong kakipah in ahi e. Chuteng le ka u hi mi banga kam ngei jong ahipon, thusei them jong ahipon. Ikihoupina nom tamtah um jongle, kivel le, kivel le a, ahivanga jong phat kimu jou lou a. Ki jong kakicha uvin akoma hin ima jong kasei ngam pouvin ka u hi. Kalah uva alen pen ahijeh in. Guhthim in dum kachem in, ama mu lou louvin kachem in, guhthim thim in kachem in. Hichan geiya chu jana neitah a hi kana um u ahi. Tun jong mi lah a houlim jeh jong ahe deh pon, kasinmona tamtah aume, ahivangin ka u ahijeh in kahil thei pon. Kahil thei lou jeh in taona kaman jeh a khun, chihna neilou te, chihna pe jeh a ka Pathen nangma nahi kati jeh in, taona kamang jeh in ka u ding hin. Khosung cheng jouse a dingin taona kamang jeh in. Pathen in tuni chan gei hin ahin pu jin ahile. Tuna thilphabung ho jouse jong tongdoh thei dingin i um uvin. I tongdoh thei uvin. Phat cha hih lai jongle hen kei jong houlim them hih jongleng, kanu le kapa in ihin hin dol uva. Ka u hi alen pen hi abana kei hi kahung hi in, kanaote ho jouse chu la, ga dingdoh lou, ga dingdoh dingin jong akigo pouvin hijongle, asei thei hih jongleng kei jong kakipana jal a chu kahung dingdoh ahi in, ahinla neo lai hin pu kaga sei a le kalhasetna jong chu tamtah aumin, kabol khel le vetsetna kabol kha um jongle nei ngaidam uvin lang. Ka u hi agentheina, ahahsatna jouse a hin lhaipi a, ijakai hin hetpi a chu ka u Lun hin ijakai hi ahin hetpi in, ama jal hin ama jong lungmong le lhamong in aum jin. Jum le ja atona nikho hon jong tamtah um ding ahin. Angailu alungset tamtah jong um intin, hijongle ka u Lun chunga hin kakipah in, kakipana jal in thilpeh neokhat jong kanei nom in. He lhingin hin choi nang he u Lun pu hin silpeh o, ti chu kakipana jal a kabol hin. Seikhel, seival um le kingaidam tin. Kei pon an silpeh le keini phat chai na tan. Amasa in, ahung kikhom ho jouse nangho jal in Pathen kathangvah in, tuni hi kavetna kahile, thilpha bol nom ho dinga chance um dan in kagel in. Hiche jeh chun ken jong kakipana jeh jal in kei le ka insung miten jong thilpha neocha khat cha jongle kabol doh nom uvin, sodoh thei dinga kahung dindoh thei jeh in amasan kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Kum 2017 kum chun hilai kho hi kahin jot u le, kakipah behseh in, kakipah behseh jeh, kathanop behseh jeh chun, Pu Kamsei anu le apa aum lam hi kana hepon. Chencha ho kahin um uvin, ajousang, akum lhun kon lang ti ding ham, akum kim lang ti ding ham lang hin kahin hedoh in. Leng David in thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khon bangin damsang ingting Pakai minin taovinge ati bangin ken jong tuni kholutna hi kakipapi vetsahna in kei le ka inneipu in jong thilpha neocha khat, kapu Kamsei le aloinu hi kahung chenlut kum manin ahoilou vangin, ponlhap neo khat khat chu kana silpeh hon tan, kapi le kapu hi, nilhum kon lam jong ahitan. Tuni khalkhal in kisei hih jongle, nidanga jong chu gache a gabol jing mo chu ahi deh pon. Ahivangin tuni kholut ni ahin, lungna chim tah a gapeh ding chu lungna chim um le kipa um kasa in. Hiche jeh chun kapi le kapu, kei le ka inneipu chu hung hen lang keini in, hiche khosunga kipah le lungmonga eikhosah thei u. Amaho jal in, amaho chunga kipa thu kahin seijin, amaho jal in Pathen kathangvah in, pon Eiho jat pona dinga, amasanga ho hin sei ma hile, ahoi pen cheh khat khat kahin silpeh nom lhonin ahi, kapi le kapu. Kapu vang hi thou jou talou hile akilom in. Kapi hung dingdoh hen lang, hiche hi, hepu i khat pi jeng ta ti ko, hepu. Kapu ding ahi, hiche hepi kapu. Keiho insungin thilpha neocha kabol nau hichan chu tante, kakipah e. Pha jong chu sao jo chu hung che tan. Kei jong chu jousanga pat a chu phat chomcha khat la dinga kakigot le kachang uva thei hi. U le naote ho, tunia ngaito phalou tile hen. Hitobang nikho le phat ho kipah umtah kin le dong ho hi molso thei dinga Pathen in ibonchauva eipanpi. Adeh deh a ahin gonga hiche khoneipa le insung mite ho. Mihem in lunggel ipi kinei jongle, jona kiti hi Pathen in eipeh loule akichang thei pon. Hijeh chun tunia hitobang kipana kin loupi tah isodoh thei uva, iboldoh thei uvin. Ijakai lolhinna eipeh uva hatchungnung Pa Pathen kathangvah in ahi. Phat chomcha khat kahin lah nom in. Ahinla phat chu akino tah jeh in, kakigotna kasei nom ho hi ajang samsam a kahin mat ding mai ta. Kipa thu ahi chun langkhat a tampi sei jongle aboncha chu kipa thu chu ahi. Hijongle, amasapen a, hilanga um u le naote hon, konkhat in neihet lou diu ahin. Chule, khosung mite ho jeng in jong neihet lou diu ahin. Kei hi ahile, tunia hilaiya haosapu Pu Kamsei, ama hi insung khat hina dol a chu kanao ahin. Khutelam Kangpokpi District a, Aitirup lang Gelbung a chu kaneo a pat a hung chengkhom kahiuvin. Kanute, kapate ho, bel le gol a kingailu tah insung khat a hung hingkhom ahiuvin. Hijeh chun keiho ucha khang in jong insung khat mong mong a hung umdoh kahiuvin. Atuni hin hoilai lai mun tina kithekhen jongle, phat chomkhat chu Gelbung khomun a hi ana chengkhom, athu apha ana nekhom, ana doukhom chu kahiuve. Hijeh chun tunia khosatdoh pa ahilouleh Inpipu Kamsei Haolai kiti min hoitah, min loupi tah achan hi ken jong lunga kana ngaito phah lou kiti le, akhangdon jep lai, neo lai jep bou a, Gelbung a ana kichen khom lai chu, hiti hin hung kisasan tin, kho le veng hin sem intin, haosa khat, vaipo khat, vaihom khat, u le nao genthei khat, kingaina thei khat hung hin titi ho hi ana kigel phalou hel ahi. Lunga ana kon phalou. Amaho sanga, a u te ho joh hi, Teisonbou e, chun nasa ti vang uva chu, imacha kabol doh lou ahin, chapang ahi vang u, lunggel natoh tampi ahin nei thei. Hijeh chun Churachandpur muna, hilai muna, Haolai khopi hin gondoh theina le hin semdoh theina, lunggel kimanchahna, chule atohkhompi, ahin ngaito khompi, a u anao, insung mite ho jouse, nahat un, naphauvin Pathen in napanpi jal un tunin nangaito nau chunga u le nao tampin lungpi tah a kipapi umtah a thil ibolkhom theinau chunga hi kipa thu hi seichim ti neilou in akisei nom kasei nan. Lamgam le thim tah a Kangpokpi langa kona hung kon kahi u chun, nilhah lam hi kakimale nom kit uvin. Chule, nute ho, tehse ho jong kin pui ahi chun, kakimale diu diu hi kakidei. Hijongle, mihem in mabana nikho le phat itobang ijot diu, ito diu pa chu ahile, nikho le phat ipu tan tin. Tunia, kanao Kamsei in, kho hoitah, kho phatah ahin tundoh thei. Chule, a u anao tampi kingahna thei mun ahin semdohna chunga kei jong kakipah behseh in. Tunia hi ama chunga kipa jal a peh nom hi thil tampi hi kagel le, akipah pah, ahapah pah jong kapeh nom. Ken jong kaboldoh thei. Ahiloule koi kon khat in jong akiboldoh thei. Aman ahin boldoh theina pa hi kipah behseh jeng. Salen samang, salu jong kahin pohpeh nom. Ahivang cheng chu alahna ding akinei lou jeh chun kahin pohpeh. Hijongle haosa khat ahitan. Thuse thupha, khochen khojol a ahoi apha tampi ama khosunga kona hung umdoh ding. Chule akhang akhang a Haolai khopi a haosa pu kiti chu hung minchang ding ahitai jeh chun, haosa hina dol a gapeh ding thil dang jong kageldoh pon. Hichun belsa khat len behseh hilou jongle kagapeh nom in. Chule phat akichin jeh chun, a un jong phat mang nom intin, kabepa ama pastor pa hi keini jong kaneo uva pat a bel ugol a hung umdoh kahi. Kabepa ama hi, tunia inpipu, haosapu a dinga jong a u ahin, aman jong phat nei nom intin hijongle, u le nao phat mang nom tampi um nalai ding ahi jeh chun, keinin phat saupi hin la pong ting. A un jong peh nom thil, ken jong kapeh nom thil ho hi kanu teni chun hin choi lhon in lang. Hichun ban nei tah in hung kipe jeng tauve. Hichu keiho phat hitan tin. Vangphat hangpan a Pathen in naumpi jeng tauhen, kakipah e. Choi lhon o. Jem, hung o. Ipa jong thu pe thei lou, va pe thei lou ati he, Kamsei. Mipiten khut beng ute. Tunia hiche program a hung pang Pakai a jana chang Minister a eipanpeh Reverend D.T. Haokip, former General Secretary KBC. Chuteng le Reverend Seilen Haolai. Chule la ja umtah, former President KBC Pu Alun Haolai. Chule la haosa ho ahin. Akeng a kang a hung kalsong sopi, u le nao ngailut umtah, insung mite ho jouse ahin. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin ngailutna le jana chibai kahin bol un ahi. Ihet ma bang uvin Pathen in hiche kho ahin tun ahi toh kilhonin, Pu Kamsei mangcha in hiche kho hi ahung kitungdoh. Ahung kitundoh toh kilhonin ama hin Pathen songpumin hiche kho ahin semin phat chomcha kah sungin hitobang kho, kho nomtah le kho loupi tah khat hi ahin soh thei. Hiche ho jal a hin, amasapen in, hiche Pathen panpina chan hi jal ahi jeh in, amasapen in Pu Kamsei chunga jal in Pakai in kipa thu kahin sei in ahi. Ahile, khosung ahin ngailutna seh hilouvin ama hin, kho khat aum ahile, kho akhantouna dinga hi, houbung jong um ahi ti chu asumil poi. Na, ahile, hiche kho ahung khantou theina chu houbung aum. Pa hi sumil lou helin houbung akhantouna jong ama hin nasatah in pan ahin la in. Tuni chan geiyin houbung ngailutna anei jin ahile, hiche ho jouse jong hi, hiti khopi ngailu, ahina ban jong a houbung ngailu khat lamkai hitobang haosa khat inei theiu jal in jong avel in Pathen kathangvah in ahi. Hichun houbung jong kakipah nau, chuteng le aman thilpha hichan gei ahin bol, houbung khantouna ding ahin gelna ho jal a hin kakipah lheh jing uvin, thilpha tampi jong, chu thilpeh tampi jong peh nom. Ahivangin houbung jong hi lhasam tah a kina lai in. Hijongle kajo kham tah uva hin, ama chunga hin kakipah nau, kavetsah nau uvin hiche chun, adeh in houbung treasurer pu in ponsil neocha hijongle hiche hin choi intin, haosapi ahin, chuteng haosapu min langa hung dingdoh intin keiho jong hiche ponsil hi kahin silpeh ding u ahi. Pathen in amani jong phat chesa ho a ahin pui lhon a, ahin mapui peh lhon a, tuni chan gei hitobang dinmun hung lhun thei lhon toh kilhonin, mabana jong Pathen phattheibohna chang lhon intin, chuteng le chihna le themna, vaihom themna, chuteng le khosung khantouna ding, houbung khantouna pan la jom peh thei dingin, ama jong Pathen in phattheiboh tahen, ti toh hiche ponsil kahin silpeh ding kakipah e, keiho phat chan. Che kana ngah ngah kahi a, pastor pa chu hung ding hat tena. Ka ngah lah khop mai a, bang chi ta le, haosapun, je khu jong tundoh a Pathen va kigen le kei a cheng masa loi tak kahi a. Ahinkho hi kahe mama jeng a, agenthei ni haksat ni hi tamtah a tu kamu a. Hijeh hin ken le kapuknat peh a, pan theina chu bangma kinei lou vangin, thei kham kham in, hitin ana kium khom, ana kihoulim khom khom sek a. Hijeh hin tunia hi kholutna i vak nei uva le, kakipah uva, kei le kakipah a. Hitobang ni hi bang ti le hung tungdoh ti hi kangaitona hi um um jeng ahi sek a, ahijeh hin bangma bol thei kinei poi jeh chun, tuni hin ama khotun hi, ama khobol hi, khoia pat a hung kipan em ti le tekse teni hin, pauchapna jingkal nitah a amau teni hi, pauchapna pang jing ahi jeh uva hi, jeh a khopi hi hung tung, hung ting thei ti kamu jeh hin, hijeh hin ama chunga kipah thu kagen a, chubah a apauchapsak jing teni, anu apa, tekse pu hi tuni hung chudok thei la, hung dingdok thei le kanom a. Aman gen ding tam hao ding ahi, tunia hi gen nom le tamtah nei ding ahi. Hijeng le le hung dingdok thei kima le. Keima insung, kei teni nupa in le kathei kham kham un tuni hin thil hi khat kanei nom a, ajeh chu tekse pu mina kabol ding ahi ken chu. Ajeh chu tekse pu umna lai jeh ken bangkim a ama umlou hile haosapu hi um thei lou ding jeh a khat tunia apa umna lai jeh ken apa mina thil, apa min pon khat hung silsak ing kati non, jeh chu kapi, kanun hung laksak in tin, ama hung dingdok thei lou jeh ken, jeh kaloinun hung peksak hen la, ajou le tekse pin jeh chung la, jeh chu kei hung kichaina hi mai ding ahi. Hon kavak ngen chet a, ajeh chu phai a pat a hung kahi jeh in, ei helou khenkhat um ding atamjo hi ding ahi a, kati a hung kangen a, ahinla ahung lemchang tah jeh in kahung ngen chom tapoi a, kahung din jeng ahi. I haosapu koma hin gamong di kava ti a le, ven le chun, jilam khu ven hitiu, atia ji taka khun, sikul saka khun, mun khat eipia taka chun, gam aphalna mun chu kacho uva, ti ding dan ahi. Chu kacho uva. Jiveng lam khu, VP veng ti le um hile kilom a, Jiveng Khaolai khopi veng sung hi. Jiveng lam khu bang veng ahi dem chu kahe poi keu. Veng thak hi ding dan le kilom hi. Chule kahung houlim tah ngal le, kamasanga pa treasurer pa kha, eisuhangsan khat ahi a. Amasang cheng khat kahoulim ngam poi a. Dan le ahelou khat tou le na um khan la kati a. Ale tu tak khan haosapu, hilou treasurer pa, sapchom a treasurer pa hung houlim a le, kahoulim ding dan in ahung houlim kha, Hijeh chun kahangsan tai. Haosapu hin hiche Haolai khopi hi Pathen in atundohsah ahi, Pathen in amanga atundohsah ahi ti hi ama kam ngeiya le gen a, chule amasanga ten le agen uva, hijeh chun ngaisang aum a, athupi kasa mama. Kho kitundohna inauguration ceremony a katel tampua, katel jeh hi simthei mama din kaginchat, katel ani veina, akhat veina, ani veina vel chauh hiding ahi a. Tunia inauguration ceremony Haolai khopi hi Pathen tundoh liu liu ahi ti sukla tam hi aloupi kasa mama, nasatah in kangaisang a, haosapu hi a, chule nu le pa te hi a, chule aji hi a, ngaisang um kasa mama chunga kipa um kasa, Pathen min kipa thu le kava gen a, chun gen tam kago pua, kakipah mama jeh un keu le kanupa nun phai a pat a hungin thilpeh bangpi hi ken lai le kanei sunsun kahi thei toh u bel chakhat hen lai le vak haosapa Pu Kamsei le, haosapu Pu Kamsei le aloinu Jejem, anu le pa lam chule hatlou jong kha le tak jeh un vak kiti dan la, aum lai teni haosapu le haosapi Pathen min vak peng kau kati. Kipanau kavak suklat nau ahi. Gangte pao lam ingaisa tauva. Ama bulak pat khan Haokip pao ngen ingaisa uva, tun Vaiphei pao nung lut tai. Ajeh chu Vaiphei hi anem a mo. Batsihna ding ale, batsihna ding chu Haokip pao hi ahoi a. Mi peta ngo ti jeng khat e. Nungah helna ding chu Vaiphei pao anem a, atiu pate. Ni chu anem lam ding chai le vin kanom a tuni. Kei hi, hiche chet nai pun la tin u, Jikpi Tampak, i saka khu kilometer 2 vel gamla hi um kahi. Ahaosa te kahi, kapa te pasal pathum um a, amilai chapa kahi. Kamin ahile Suithinmang ahi. Kei ji le Gangte hi kichun Haolai haosapu hitoh, nulam, nulam kakiti uva. Ama hile kei gol le ngol belbul thim thutak. Ngin hi, ngin te keu te gel hi ju um thei lou. Thutak ahi bol jing ji kahi uva. Hika chun ama hi kapakcha. Jani vel a kha hung lut ahi. Akhu hi apak jing a, kakipahpi mama. Chun introduce kahung kibol ngal le. Dan a Reverend Pu thugen kha kalungthim khoi mama khat aum a, Doctor Pu kha. Kei hi Kuki State Demand Committee hi Vaiphei le kahi executive member kahi tu hi. U Hejang khu president hi, secretary Gangte te ahi. Kei hi Central Executive Committee kahi, Vaiphei pumpi hin. Hila pang khat kahi. Nam khat in khat khat a pang a. Khonung a hin kahung bol chah got u le akidoi tu tapu gam hi. Hika chun gam poimo dan hi ahung kihe thak a mo tu hi. Ajeh chu tu malam a khan nikum masa khan All Manipur hi district bandh kabol u le. Hiti le hi uva. Keu hi chu kakisel mang u mo. Volunteer te kikoi in ahile le i gam kha bangti din mi nei la ni thuk talou tan ei a corner neocha cha ki um ta di kahin akihat jou pu. Le le Delhi khun office khat akinei a ye chu, new state creating, create sem nom sese hi, ki meeting sekin ti chun aki um a. Kei hi chomkhat vang khan keu lou hi vahdoh le oilou ahi. Kisel sel jing nai hi. Hile le Haolai chu phak thei ti le chung tai chu kai sa mi. Ahi, tulai khan tuma khan wanted kahi uva. Hile le tun chu ka wanted deu tapu. Ti deu dan chu ahi. Hika chun i pau minister pa thugen kha kalungthim akhoi mama, mi tam le gam apoimo dan chu kahung hedoh, kahedoh deu u. Ji tak cheng hile Haolai hi adih chen kiti le, kanu lam pa hi nung chu kile, eun capture lou diu chu, namdang chang dei chu. Ati le le namdang ahi him chu mo le, pa ta la um sai chu. Nang na ka ji hung chokdoh le, tu hi kalson, ei Kuki te a dinga, kei su kei to nom doh mai chu. Mo nang le, vai hin gari ban le, vai, Kuki khu hung hol ven na tiu. Mo nang chum khu chu hol lou liu kha. Hoi taka hi gik theina tui nek na um diu ti liu. Kangvai hung bon ngei ngei le chu aboi sek dan khu. Eimite khu hol ning khu eimite hin. Mo nam chum hol talou chu. Ti khat hin tin. Haolai khopi nei hi. Tu hi a value he nai lou di dan le a value hung sang di dan dan hi. Tu hin le he si ta chu. Chu hin tin. Kanu lampa hi bang ti he, aum bel bul vang hi vang nei in tin. Mo, amel le chu pil kai ke lou ve mo mai. Jo ba thing tu tu le, ai lou loi le ching mai mai le kilom chu mo. Hin tin, avang phat nai ti dim, tu le keu, ka khu nak nak pi ko. Tui la ta chu ma hin pipe. JCB ano to saka. Keun ato lam ka ne ku. Khona pa chu ama na na kine. Mu kilometer 3 lam pipe alak toi ve pa hi nasa thoi kati chu la. Keun an to ka ne ku. Keu na ka chiang ka nau chu le ama na thing yo ka ne chu. Ho jon kisol keu thi keu. Ama hin ti na chu. Ti ting chu hin tin. Kan lam pa hi. Keu khu hi 1953 a kisat hi. Dai in pani pathum lam na lai chu. Che in nak nak in kin khacha khat ka sa do. Ni chu yi che in ho khat che in khat um pan pan ti na chu. Kan lam pa hi jani, jani mama ti tai ti hung lut hi. Ale apum ma hi che in dim tha iti le. Vang khat chu ni hi iti lo thei pui. Ni hi kin ka houlimpi se ka Pathen het ji hi na ka ti pen mai chu dik thing thing in mo. Pathen a bel ji hi na ka ti. Chun ama hi ka lungsetna khat chu tak gam a hung lut hi ama hi pao hi loi Vaiphei pao tu ka tho le 50% chau hi ven ti ma hin. Phone i kithopi le he ke loi kha. Ka lungkham mai chu kei. Ama dan dan chu Vaiphei pao hi loi hoi diu ka tho vang le he man loi chu. Kei chu Thadou pao chu thim a thim kit get kei chu chu neo kipat kicheng hin mo tak hin. He chu in tin. Ahung tun ti le mai ngol tha da ta chu. Simte pao, Gangte pao, Zou pao, Vaiphei pao, hoi pen he ma he ta lo. Boi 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 ta mo. A chu khat in a ho le le ma kha he he ta lo mo mo jing blind tai chu. E ngol tha ta. Tui neo cha khat khat ahung he ta dim ti vang chu kinepna khat hi. Tun chu neo khat hung cheng sot deu le mo. Hi Vaiphei pao vai, hi Simte pao vai, hi Zou pao vai, hi Hmar pao vai ti neo khat khat chu hung khen den thei tan ti. Tu ma se se khat chu chu ma chu totally blind hi. Ti le i bak yang kin no mo. Na chu hin tin lungset a um a, thakhat pi ye hung cheng a, a lo ting a. Kholopna nei hi chu chu a phai pi. Kei le, Bible ka la sim se ka. Thuthung lui a khu le, khu a sat pha tu le, sung a la phu se, kui ti ho, ka mu le, hi ka gel to khu ta. Kei khu khu le, ka pu ka pa te ju ni kha ngai ba. Kei, hiti tin ka phak nai le ju, dau pi le chu na lai, chu ju ki nai ko. Ho ho nai ka la nei pu, Pathen min in. Ji khu, a khu khu vang pha lo di o ti, lunggel ka nei, tuni hin, ei phong khat um. Ale VK Thanga, evangelist pa khan, la khu hi, bang ti hem khat, thisan nai san le kisu su jing ui, salam la kisa sa jing ui. Jeh chun, sithin suna khat nei ta na ti, tuma khan, tuni kum masa khaina, bong khat ka that u, pausapna ka nei sak u, cross khat, thi cross khat ka ta u. Actually, ka bol vai gei talou va, phachom na dim ti ka lunggel. Thadou pao na vai gei tai ti khat mo. Thil jouse la suse gam tau mo. Ana bu gam tai nung chu. Ol ka hung sim kha dan le. Pathen hin eihung hou nom nai lou. Ol eihung hou ding ka ken na lai chu. Ti chu hin tin, gen golun. Vaiphei pao ol cha hung gen hi ahoi se ka. I minister pao gen kha, ka gin cha khat ama tuni kha ka lungphong kha. I ngol dan, i ngol dan chu dan le vang chu i hiat kiuvin la. Haokip te chu apil pen le amalam i gip le, le gip thei tiu chu lam. Angol dan dan chu tiu chu mo. I gol chu ala kimol hin i thingtang mi. Ala kimol i gam tampi ala kitha chu. Keu gam khu le Bali house te kin ka cho khu hi. I khu le keu vel ala cho kileng chu nam dang chang dai thei chu. Mo, i ban chu keu khu le lenpi ei la hop ye kun Molvom ka hom son kit thei u. Ti cha chun mathang mathang kihom thei chu. Hi chu pao hi te hi kichen khom le unity khat a um a, a nom a, i nek le don a kibang a, Christian i hi ho chum, nam chum, a um lou pha thei le. Neo khat hi ban i bol le le ka ti chu politics lam ka lung nom pa ing se. Ban i bol le le a nom a mo. I chu mithi i nei le le, a nom a. Ka ti chu lengkhopna ki chu. Tu corona lai vang chu i lengkhom be pu. Lengkhopna le hao lai khopi chu mi khat thi le chu chu kei le an ma lou thei lou chu a gal khong khem khem ngai chu. Ji gul to bang khat chu. Ji pi hi mi thi le le, ka nunam pa be hung tai lut ngai chu. A ngaina ji hi lou haosa i a min si di man kha khol man be kha hung tai lut di chu. Ti khat um chu mo. Kha hin tin, kho tham hi phachom di hi. Ai la, Thadou khonung lim ati ba, tu hi i lim go tu le, bang bang ka phu do vang u ke hi, koma thulak le ka hi bek ta pu ba. Ku sung, ku ki sung hi ma kitu ke lou kha ti no ma. Yo tu gen gen le da ke dan le pot thei lou kha ti ni tha kha na ti kha gen dang ka ti. Le ka hi na ka gen do te ngai mo. Ka kipa ma mai ka hung ding ka hi. Ahi tuni hi bang ma present pui le i ti ki na ka nu hi. Keu mission te hin, EOC, KSP, RCG tite mission pali lam kigom in camp anei u. ETC khu nupi camp. Kei chun alut ta, Monday kha lut ata. Kei ka chun kachang ahung tai liu lou jeng kahi. Kanu lampa chu ken apoimo phat le bem khat ala pe mai mai ding katin. Chu pek u le thasit da jeng in tin. Chu hin tin lam hina chu bei pon tin. Chu kanu camp alut thu chu kagen nom a. Ka kei ngen hung kai kati chu be kagen nom a. Ngaina mama chu hung tai kei chu. Ka chun, pi hi tinu kanu lampa le gam hung kek jel in tin Pathen he komin. Keu hi va kimal che mele va kidoh jeng thei kahi va kinai dan hi. Ka chun ka kipahpi mama lamlin pam tak. Khu hung sa ta, keu loi a ding le nom ta. Nang va chi su a chi tu te a ding le nom ta. Ban um le le, adu dam le le la kichol thei nau, an hing la hol thei nau. Ti ahi ka chun kei ka kipahpi beh beh ka hung tai lut kahi. Kanu lampa in chil tak tak le chil pu phone a hung gen nen ahi. A chu hung lou di dio kati thim le. Ama hi ken ka chil le chu, ken ama hi ka chil le chu ama hung lou mai thei tuni. Phone hung gen mai mai hi. Tarik 10 le hung thei dia hi ti. Ka hung mo tai lut jing hi. Hi chun ka kisung la thim a. Hi le le, gen nop sak nop le ka nei ve tho. Mo ka kipah ni ye kin. Ka gen sao thim i ngai thim un nang kipah ji ahi. Ka chun chan chung gen ka tin. Ka kipah ke Haolai khopi dam so the o. Sah le lhanga haosa ho hi in, chuteng le mipi ahung kalsong hoa konin ngailutna jal in, haosapi le haosapu, haosate ngailutna jal in tilkhouna thu hen lang, kipa thilpeh hijongle neo neo ho chu ibol tauvin. Hitabang kipana jal a thilpeh hin pe ho hen lang, kipa thu hin sei ho hen lang, tilkhouna thu hin sei ho jouse chunga kipa thu iphong kit uvin ahi. Thu a hung kimanchah nau hi ahung sot jep tan mipi ho hi, program hi themkhat boring in isah jep diu ahin, Pathen vahchoi la khat kisuhhalna ding ana ngai u hitin. Nungah bebe min Pathen vahchoi la khat hin sahpeh uvin tin, hiche vahchoi la hung kichai phat le, kipa thilpeh phat Pu V Haolai le Nu Jemboi haosapi in jong aphat mun hon chu ahin kilo peipeh hon dingin hetsahna kahin nei in, tuhin nungah bebe vahchoi la sa dingin kou tauvin ahi. Hi leiset na lengvai jing, musit chang jong leng, Pakai mel dei um kamu teng le, ei chulnam min tin ei sem hoi ding keima. Leiset na ka lengvai na, o hi mang tante. Chan chunga lung-oi jin hin ko mang tange. Hi bang chu kei dia houna. Kap hita ponge leiset genthei jing. Van haosatna chun keima hi eidalha poi. Sugenthei le engbolna ahung lhun teng le, thoh ding dan kathem jeh poi Pakai. Mihem a konin panpi ding kavaimo. O Jesu, nang louvin ken bel ding kanei poi. Chan chunga lung-oi jin hin ko mang tange. Hi bou chu kei dia houna. Kap hita ponge leiset genthei jeh in, van haosatna chun keima hi eidalha poi. Dou ding melma anitin eilhun khum jinge, kalhagao suleng boina ti chun keima hi eidalha poi. Loupina Pakai. Mipite ho, i tou chim lheh jeng diu ka tahsan in, hijongle, i phat ho achaina lang hung jep jep ding ahitan. Tom ngai tah in tou hitin, chuti le, hon lang hin jon soh kei ute ti hi kan tipna nom ahin. An ko umna jao louva, in lam jon koimacha um lou diu ahi. Ti hi amasapen a, nei toupeh uvo, tina a, temna a kan sei ahi. Kipa um lheh jengin tuni vannoi leiset boina le jat chom chom min mun tin lo jongle, hiche lai khosung le hung kalsung u le nao, ahi dia, Pu Kinthempu, Reverend T.D. Haokip aha, chuteng le, Reverend Pu Seilen aha a, chuteng le khosung mite hihen lang, keu le kang a hung haosa hihen lang, u le nao ngai tah tah, tu le chate ho jongle, hitobang kin khoh lai tah a, in lam nahin dalhah uva, kin jem hoi dinga nahung nau chunga, na chung cheh uva ka kipapi uve ti hi, avel vel a kan phon hihen lang. Hichan chu thusei masa hon welcome speech a ana seisa hijongle, ka kipa jal a, avel a kan phon kit ahin, tun, Inpinu Jemboi hung hen lang, keinin jong insung miten kipa thilpehna kan nei diu ahin. Hiche chu kan kou kou kipah le thanom tah a, nung sanpeh diuvin Pakai minin kan temun ahi. Amasapen tah in, Kinthempu Reverend T.D. Haokip, former General Secretary KBC, ama hung dinpeh u hen lang. Abanin envelope neo khat jong, ya, ape uvin ipi kei ngam vang kei a gih kei koi a jang the thunam jong kei in. Kipah tah nei sanpeh le, sanpeh. Abanin Pu Henkholun, Saihenjang haosapu ahung a ahile, kamudoh hih beh in. Ahung louva ahile, akhel khat tu ahung a ahijongle, ahung talou jongle, iba kilo dam anai nan, keiho peh thei thei na kipe tauving kating. Abanin Pu Lalthang, Kamsei apupa. Ama hi, aman ahin seitan, Kamsei nu hi ama dinga a u ahin. Pute ni anei ahin, ama chu akhat chu ahile, apa pute Khuple ahin, ama jong atahsa dammo jeh in, chuteng le insung, khulanga boina jeh in ahung thei tapon. Pu Lalthang aman ihung jaopeh jeh uvin, ama chunga jong kipa thu seijou lou ia aphong u ahi e. Khuple ahung thei tapon, abanin Koitelu Area Chief Association lamkai ho ahung uva ahile, hung kalsonpeh leu phante. Ahung lou ahin tin, keiho, ole na kipeto kit tauving kating. Somna a chun Ngamthang Molvom, Pu Ngamthang Molvom. Ngaimu, hung lou jongle, ama jong chu, ole na kingaitopi tauving kating. Abanin, Ngamlet Monglenphai. Hung lou na. Ahile ama chu ahung kit lou le, ka u Lhaikho, ajo a, Haosapu te nupa toh ana kibe peh, ka u te ho ana kibe peh uva ahin, u Lhaikho. Hoilanga che ta u Lhaikho chu? Hung o, hung o la. Athu tampi kisei hih jongle amahon abona ahin sei chai ahitah jeh in, ngansi jeng u hite, achom lang langa iche diu ahi. Hichen chu ahin, adang aum tapoi. Adang aum sese hi keiho ol in ana kingaito uving kating, kakimuto teng ule. Kipeh thei hijongle, kihouset thei jongle, kihouset tauving kati. Mi mina jal a, ngailutna jal a, ngailut thilpeh, thilpha bol kiti a kahin toh u chan chu hintin, toh dinga lom, sei dinga lom tampi um intin, seilou jong um inte. Hijongle hiti ho jouse chu Pakai min kingaidam taute, kakipah e. Tuhin vote of thanks, kipa thuseina Pu Alun Haolai in ahin nei ding ahin, tuin ama phat pe tau hite. Kipa thusei hi hang kaha chan kha ahin. Kipa thusei kathem ahin. Tuna hung kasei doh jong kipa thu thu dam, ipi thu thu dam, angai hung them mai uvin lang. Ipi jongle, tuni program hi kin neocha khat na dia kigong lha ahin, kin lentah a isu uvin. Kakipah in Pathen kathangvah in. Corona toh kah jong kihom lou. Haosapu koma telephone bol thei ti hesah, thei ti hesah tia kihesah ahi. Kah kihom ngal ngal, kihom ding ding na le mi jong kivah jou lou ding ahin. Khu i ngai lou in haosate ngai lou in ti kimun, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tuni thil kibolna kin thempu hi Haosapu in khochenna lamdol ahi chun existing worker tamtam jongle tehse lang hile phante. Tehse ho lai jong nang toh nakiha kop pen hon atin. Randy ti dammo lheh jongle aman jong adei in. Kei jong pha kasan. Ama, minister, kin, Reverend pun jong pha asan. Gim lheh jongle, tunin program hung pang thei in. Pha nasona le hin ama kavet vet jing ahin. Tu ju da o, lel behseh tam tia kiphat lam na jong um in. Na jongle tuna hi, natoh lih dan jongle ba kilo dam program kichai tokah a, i ngah hat diu ahi jeng e. Tuna kin thempu a ipansah pa Reverend pu hin. Khomin kisah ni, he, houin lut ni tama chu. Haolai khopi toh ti pa itui neh jong hi thensona bol ahin. Tuni chan gei a tui kang lou hela ning jana tui neh na ama taona jal ahi jeh in. Avel in kipa thu kaga sei ahi. Tunia khosung ning le haosate dinga vang eithumpiu jong hi Pathen in eilolhinsah uva. Khochen phatna ding, houbung pilhinna ding, haosate insung kisem phatna ding ahi jong kakinem in ahi. Ama jong damsel a hung thei jeh a, program ho phatecha ichai thei jeh uvin, kipa thu kisei in. Anina hin mi tamtah kikhom jongleu hen. Ithi jongle pute umlou a le thilung jong kivuidoh theilou ahi. Tunia apu Lalthang, Chief of Saijang, ama ahunga. Hitabanga houlim jong hung bolpeh uva, thilpeh loupi tah hung peh nau chunga. Ama hung jeh in thil ho jouse hi alolhing in, abukim in tin kalan, ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule khosung mi hijeh a, in mun kisah jou lou lai, kisah pat lou lai, ahilou ahile. Tuni kholut ding jeh a, ngailutna neitah haosapun ana kou ho. Tom ngaitah hung a jouse chunga nabonchauvin, kipa thu hung kisei in. Chule khothenso kiti hi, tulai a hi min lam ni a bol ahi. Kho dang dang in abol chu ipi bol ham tile song aphu jongle. Ribbon cutting hi min MLA akou ham, DC akou ham, SDO akou ham. Akin hi abolsah uva, Christian kihi ngal ngal in atiuva, ordained minister khat in taona akhum khasah maimai uva. Hichea hi chena lhungpia kinei. Ahin hiche principle hi ken kadei lou ahi. Ahi chu tunia hi, khothen sung ahi a hi, leiset thu ahin, DC jong kou thei ahi, MLA jong kou thei, MDC jong kou thei ahi. Hijongle, government mi hijongle, tunia thil kibol hi Pathen loupina dinga kibol ahi a, hitiho jouse chu khatcha kihetsah louva, Reverend Pu, thempu a kikou a, themsel a, amasa a chu Pathen kipansah a thil kibol ahi ti hi hethem ding kasei nom in ahi. Chule tunia thil kibol hi, tutah a kibol dingin jong ana kigong pon. Ajeh khat hin sei kating. Vangset umtah chu ipi ham iti ahile, inpipu, ipu, ipau, haosapu hi adammona sot tan. Jing mi jan mi ahitan. Hia hi ipi jongle ahaitan kah a hi, khochenna dol a hi, alhasetna lou teitei ding, alunglhaina ding ipi bolpeh ding ham ti khat hi ana kigel in, tukum Semang chun, Semang a kisei khom in, ipi jongle ama damsunga akipana dingin, hiche Central Road pa hi, Pu Thangzachung Road tiute tin Semang in kiphatsahna kinei in, ipi lha ham khat chun sung kitunpeh in, ama jaona in, hiche, nangma thi ta jongle chun, hiche lampi hi, leiset kichai tokah dinga nangma memorial a um ding ahitai ti chu confirmation ana kibolpeh in. Number one. Number two na hin, dah ati kit in, tese ho hi dah, manlut dan he nu hin. Dah, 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 dah ti hin, hephul he louvin, haitan tale, alunggel hi suhmo suam, um thei talou ding in. Akihol kit in hiti hin, original mong mong semthu hilou, original kihol ahile. Lha masa chun, 90,000 a, dah khap ko tuna kichum chu, 90,000 a kichoh. Hiche chu akipolut peh in, hiche ni jingkah ken kaseipeh chu tua hi, nathi nom jongle nathi thei tai. Nathi neo le nakah ding um ahitai. Dah ahung lhung tai kitipeh e. Ama jong akipah lheh jengin. Hiti chun aumin. Ahile, tumasang jepcha chun in lut ding thu, kholut ding thu jong ana kiha sei behseh talou, ahi pi jongle. Kholut ding akiti ahile hin, asei toh keini hin pending tamtah kanei lhon in, kiphatlamna tamtah kanei lhon in, kholut thu hi kaha sei nom lhon lou ahi. Ahi chu, kholut hi kiti ahile, patta jong kiladoh tadi hen lang. Chule haosa hina jong hi upa a konin kiladoh tadi hen lang. Thil jouse hi bukim kei in nikhat bol hin, bong kihilou, sil nao nga nao gup nao sagi kihol hen lang loupi tah in kibol le ti chu keini lunggel ana hin. Ahivangin, ahi pi jongle tulai a hi. Tua kipat a kum khat kum ni jou tengle, tehse jong inei talou diu ahin. Tehse ho adam pehna, alunglhaina boldoh peh chu, mi hi lolhinna ahi ti ahi, decision hung kila a khavel lha masa, lha khat jong lhinglou lai. Hia hi, asei, nasei kit na hile, bol le le, bol, Christmas a boldoh ding jeng chu, kata kache lhon a, sum sun te koma, sum 5000 ham kadalhah peh lhon a, sum na sun uvin, hiche na sun uvin, hiti na kidalha jeng. Asun uva, sum um jong, pai um jong hilou, imacha um jong lou. Keini u chan a toh hi, neh chin chin leu chun, teni hi, ahi ti hon lou va le, hichan a pha um lam lou ta mi, sei um lam thei. Keini koma hin, sum le pai um lam lou, jong kui sa nei pun. Kinung a kibol ha le sum chu hol thei hi. Ol a hol thei hi, bat thei hi ti keini principle ahi. Hin kabat katham hon hin, ichup kigon hon vang, kalung neo dih hon pun. Ahi pi jong le, bat le tham ja, kahung thi hon jong le, khosung ngailut nei ta na la diu ahi mai jin. Jong chu themcha khat, neocha kaga sei nom in. Hiti hin, tuchung kin hi emergency ta, na ngailut chang haosa area ho, ana kouvin. Nang chule insung mi chanu te sumil thei lou ana hetsah in lang. Chuteng le u le nao dang, tu chunga hi, kholutna kibol vanga hi, upate jong kikou man lou. Apha jong tu upate jong kikou lou. Ajeh chu upate ga kou na dinga hi kikou hen lang le, ipi ham khat chu bol ding khat chu pending a um a kikou thei lou. Hia chu ipi jong le tehse pu dinmun a kivet na hile, Hia hi bu ikisah in boldoh ding jing e, ama ahai pen a chu boldoh ding ahi ti pa hi akigel in, nikho fix hung kibol a, hung kitol a ahile. Tuchung hiche arrangement na jong hin, kei jong hi, kaboina atam in jan khat jong kagih man pon jongle, khosung mi ho, youth club ho, haosa upa ho, khosung mi hon, tongmai tah in thil jouse nabol uvin, hiti hin thil hi lolhing tah in ichelhah uvin, khosung mi ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tuni hin, insunga chanute ho sopi chengin, thil ijat nei, naho mo vang chun koimacha, tuni hi asei le, Jemboi dinga hi tuni hi achon nikho hon ahin. Amani nikho ahin. Aloupina hon nikho ahin. Ithilbol u hi kakipapi. Kei jong sel kachanna ding jong aumpon. Ahin, sopi chengin, ngailutna neitah in, sopi hon Saipikhuh phat neisilpeh u hi, naseidoh lou vang uvin, ka upa hi ajou tengle alunggim alungdonna, ana sehdal kha nate tia eikhaokhina dan uvin kahen. Hiche chu, asei lou vang chu kahen ahi. Hijeh a kasei nom khat chu, mi tamtah in jong, phunchilna jong nei uvin, ipi kibol ham tin jong lungdong hih uvin. Song chunga kisutna khun, thil khat ana kisun in. Ipi ham itile, sut ding khosat pa hung umin, aban ban in hung umin, hitin hung umin. Hiche laiya khu alun hao lai, phungpi president kiti khu ipi bola kikou ham ti hi, ajeh tamtah uma kisei, ajeh tunin kisei jou kei hijongle. Number one, phung in kho kibol thei poi. Phung in kho kibol a insung kinahna kinei hi. Phung in akibol lou vanga, hiche Haolai khopi kibolna hin, phungpi president pa hetna noiya kibol ahi ti melchih jeng dinga kikoi. Chuteng le, hiche Haolai khopi kibolna hin, keima jong hin, katahsa kum jong kum 70 kanai tan, dam jong kadam thei tapon, hia chu ipi jongle, hiche Haolai khopi hi, phatecha akitundoh thei ahile, keima dinga, insunga dinga kanatoh, ka last resort ahitai tia, mission a kalah a kin jong, haosei in, kamsei in, asei them mana kabol, kakithopi lou, asei them lou man hilou, keima vision, keima project khat na kachepi a, mi vangpha ahi kati. Hia chu, hiche khonung teng le, khoma teng le, kahinna umlou teng le, kadamlou teng vang kasei thei poi, amavang akidam sunga hi, ipi jongle, sopi ho naote chengin jong, ka u Lun in, ka u Seivang hi, ipi jongle, athi tokah a dalhah lou ding ahi ti hi, tuna kipat a, lungmong sela Kangpokpi lang najot tha diu a kahin sei nom ahi. Chuchu hihen lang, chuteng le tuni nikho in, TC Network ho jong, kaga hetsah in, katupa Lulun ama kaumpoi tin, TC Network te jong, nahung uvin, kakipah lheh jeng uvin, chuteng le, Lilim ahin, nahung in, ipi ipi jongle, loi na go nakihou nau ding, nahung lhon in, ipi jongle tuni nakitong thil kibol jouse hi, phatecha coverage neibolpeh uvin, kipa umin, news a sopi thei le nin sopi uvin lang, ipi bol thei le nin bolpeh uvin lang, hiti chu nangho khut a um ahitai. Tuni thil kibol hi, mihem loupina dinga hilouva, tuni thil kibol hi Pathen loupina dinga thil kigong a, tuni, tuchan geiya hiche u ahi ti hi, kaga sei nom ahi. Hichun ipi jongle tuni nikhon, akigel pen tah chu, Tehsepu hi, hiche condition a ding dinga jong hi kigel lou ahin. Thuchang khat beh chu sei thei intin, ding jou hijongle, atou mun beh in, a-o beh hi mipin ja hen lang, mipi jong hin ama hi kimu le ti chu, kigel a ama ding khoh jeh a hi, phat ni no ta kino ahile, tuni nikho hin, jan hi ang chu tuni lele nalai ham kati, jan hi nikho chan geiya chu ding thei dinga kakoi uva hin, tuni nikho hin ahung ding thei tapon. Vangset um kasan, ipi jongle thil ho jouse chu, tun ama ilah uva pang hijongle, thil ho jouse hi, ama lunggel, ama lungnei ho hi, achate, atute, chule khosung mite hon phatechan isubulhit peh tauve, ti hi kasei nom in, hia chu dah akipolut pi ni chun, ipi jongle, kholutna akibol kahsa, nathi theilou ding ahita, akigah te ja hi, um um ham kahepon. Ahijongle, jing le thai le tujan le, ahile jing le thai le ipi thu jong kahe pon, hiche Pathen program hinkho kiti jeh a khut a um ahipon, Pathen khut a um ahi na. Hiche chu ache jongle, ache phat ahi tauve, hiche chu aphat ahi mai ji. Ngailut louna ahipon, hiche chu igel them diu ahi. Ahin ipi thil kibol ho jouse hi, ama lapna teitei ding, ama lunglhaina teitei ding, ama kipana teitei dinga, hiche tohgon ho hi hung kinei ahi ti chu chomcha kaga sei nang, ipi jongle tuni nikho a, hiche kin a dinga, kin program a hung min chung ho jouse jong, phatecha kitup tah a hung uva, thil ho jouse chalhah jiuvin, kipa thu kahin seiyin, ipi jongle, haosa khat chonna a, asei koma ken kasei chu, khosa kholang haosa ho jouse hi hung teitei diu ahi. Tunia hi mipi ijat hung jongle mipi ahitan up ding ahin, haosa khat thilbolna hi, haosa khat hi kiuptu ngai ahin, khojet khovei haosa ho jong kou nang, chuteng le Area Chief Association ho jong phatecha na kou diu, hung teitei diu ahi. Chule amahon jong ahoulim nom jongle special a amaho VIP ding kiti ahin. Tunia VIP a kigong ho, area haosa ho le, chule Area Chief Association haosa ho tunia present abol lou vang hiche hi, kei jong nommo kasan feel kabol ahi. Hichu adihlou ahi. Amaho lolhin lelna mai louva le ipi itiham chu kahepon hijongle hiche chu, kei jong vang phamo kasan hijongle. Amaho ahung dinga lom, VIP dinga kigong, special a kikou ho chu ahung theilou jongle. Aboinau tah min tin chu gel thempi jeng utin, hiche chu asetna langin jong kisei dih ponte. Chuteng le tuni nikhon vahchoi la ngeitah, ipa neo uvin jong alunggel ahin sunin, chuteng le Lunneo, Oja Lunneo in jong phatechan edit ahin bolpeh in, chule akai atun ho jong phatechan ahin sempeh in, tuni nikhon, hiche khothen suna kin a phatechan nungah Caroline toh phatechan ahin salha lhonin, atun sempa hin, edit bolpa hin, a composer pa hin, amaho jouse chunga kipa thu kiseiyin, hiche hi khothen suna la hin, Haolai khopi lapi ahi tia vang chu, khonung teng le nganse taute iti le Haolai khopi la hi ding ahilou vang le hiche hi khothen suna la hin, khopi la hi pa, ahitai ti vang chu akisei thei jep mi lai ji. Ti vang chu mipi kahetsah hin tin, chuteng le ningkum sema ngaina tu chun, veng min sem taute, tulai a hi khantou dungjui a hi, veng hi akisem a le aphai kati le, isei boi jep uvin. Kho nasah lou ham kati le, tu hin nan kisem thuthu uvin, veng sah ding nahung boi uvin. Hiche ipi jongle veng ho jong hi, khovei semang teng le hin kigel uvin lang, khovei semang a ding action kibol ahitan, kum ahung nai tan, veng a veng a phatecha isem diu, chule lampi jong hi Central Road hi Pu Thangjachung Road kiti a hiche chu, Parliament in Assembly in pha kisa ahin, adang ho jong hi sem kit ding min sah ding ahi jongle hiche hi mipi kiphatsahna dungjuiya, chule hiche hi abanban a ikisem diu ahi ti chu pending a kikoi nalai ahin, hiche ho chu phatechan, khovei semang kum lhun imu thei uva semang ito kit teng ule, akisubulhit le lou sese hi phatecha subulhit na ding jong ikigot ding in tunia hi kahin seinom ahi. Hichun ipi jongle, ajona pen in, nehkhom ineina ding uva hin, insunga, khosunga, haosa upa hon, ngansi a kinei, buhon ho, mehon ho ahin, chabol ho ahin, ipi ahin, ipi jongle tuchan gei, tuni dan chan gei a, tuisa belsa a kona kisukhana, ahilou le imacha umlou hela phatecha, neh le chah a hung gong tup thei a aum jiuvin jong, Pathen thangvah umin, amaho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chule tuni nikho a hung ho jouse nabonchauvin, naja hen gamla hen lang, chule khosung mi ho jouse, tuni program a pang ho jouse nabonchauva kipa thu kasei, nabonchau chunga kakipah e ti vetsahnan kakhut jil lam kahin tun e, kakipah e hichan chu, kipa thuseina kaga sei in ti. Kipa umin Pu Alun Haolai a konin, kin le kanga program hung kigon dan ho jong chu kicheh tah in ahe tauvin. Chuteng le kipa thu ho jong bulhingset in ahin seipeh tauvin ama chunga kipa thu iphong uvin ahi. Tua hi kikhenna lam imano diu ahitan, Kikhenna a isah diu houbung la number 140, phattheina gohong hung ju hen. Hichu nungah gollhang hon hin lamkai kit uvin lang. Kikhenna le ankong taona hi Pu Thangkai Tuboi in ahin neipeh diu ahi. Hichu chu hen lang. Tuni a vaihom a kahung panna a mihem hina a bolkhel, seikhel seival ma le Pathen minin kingaidam u hitin. Tuhin nungah gollhang la chu hin lamkai uvin tin. Lungsetna eitepnau jong jusah jingjing hen niseh in. Jesun hin ju lhasah in. Phattheina gohong. Kangai ui phattheina chu malkhong tah in hin jusah in. Hung ju hen kachung uva. Go hung jun phattheina gohong. Kagao thisa thokit hen. Thinglhang le phaicham damjo la. Hung chinin phattheina go. Phattheina gohong. Kangai ui phattheina chu malkhong tah in hin jusah in. Hung ju hen kachung uva. Phattheina gohong hung ju hen. Ngailutna sangpen a eingailu ka Pa hingjing Pathen. Nalungsetna lhagao a nangman tuni nikho a ka program te ho neimansah uva. Bol dinga lom, toh dinga lom, sei dinga lom ho jouse kasei chai thei tauvin nangma kahin thangvah ahi. Tua hung kikhen ding kahi tauvin Pakai. Leiset mihing kahi jeh uvin, an kam khat jeng cha jong le kipa jal a neh lou ding kanom pouvin, khomite le insung miten neh le chah kahin kibol uva kahin jon khom ding ho jouse hi Pakai, nangman atheng lou tampi neisuhtheng peh uva, Lhagao Theng a phatthei neiboh diuvin hin kataovin ahi. Chuban kit a Pakai, u le nao, keng le kang a hung ho, keng lam hihen lang, mission a che ding hijongle, hiche mun a kona kipat doh uva in lam ajun tah a seiva Lhagao Theng nangman napuilhung dingin hin kataovin ahi. Lungset in kaneh diu kachai diu ho jouse phatthei neiboh uva, tunung tuma teng jongle kaseidoh kaboldoh ho jouse uvin, na Lhagao Theng a hiche khomite eiumpi diuvin, hiche anga chu achungnung pen Calvary ngailutna thisan a ilah u huhhingpu Jesu mina katao ahi. Amen. Mangchan atung tai, ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Chun le ju sot ngai, somai kimna mun, Haolai khopi thi, noiya thang jing hen. Saptang te bolna, lam katun laiya, atungdoh tai tun, hin jon in phung gol hon, Pakai lunglhaina, kaji khom hitin, Gothing bang bang di, bang kho bang khom in. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkai kilena vang khojol hihen. Chun le ju sot ngai, somai kimna mun, Haolai khopi thi, noiya thang jing hen. Party bang chap min, kaina mangpa sorkar in, sa le lhang a um, um i ngai cheng in, hung bol kimna mun, khopi hin sun lang, lam ka tonpi in, vanset nei sang un. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkah kilena vang khojol hihen. Sun le sot sot ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, noiya thang jing hen. Ahin tungdoh tai, chungmang Pathen in, sangkah kilena vang khojol hihen. Sun le sot sot ngai, somai kimna mun, Haolai khopi ti, noiya thang jing hen.